Alright, welcome back everyone. So, last night we started working on the dirt team. Or rather, I guess, technically continued work because I've been working on the dirt Haru's off stream, but we didn't get any, like, super great hits. We got a usable Oguri at the very end of the night, but she was a bit short on wit, so I might try to make something better later. But first things first, we gotta do Condor to fill out the third slot. I still want to improve Haru, of course, so that's why I'm trying to get the second and third member done now so that I can put the rest of my effort into her. You'll take the bullying for me since you're still working on Aishin. I appreciate it. Hopefully the game just stops feeling like being a bully. That would be nice. Just no bullying anyone. Being nice game. So L's might get a little weird. So I'm doing her pace. The problem is that for pace we generally want a groundwork setup. And my deck isn't exactly the best for getting the greens. So this might take a few tries, even though I did to solve my energy from overflowing, I did do like just a random parent run earlier today. So I made this New Year's opera. It turned out to be pretty decent. So like she has a chance of getting a standard distance, which contributes to it. On top of that, I stacked in firm conditions on this goal shy, so there's a chance we get it from stuff that's not the support deck. I think one of my guests also has... yeah, standard distance on this Agnes Digital. Unfortunately, the right-handed is useless because it's a left-handed track. Now you think about it, you've only gone dark-haired horses. So you're saying you have a type? The other days you're watching all three Poke Raps for gens 1 to 3 in the background? Well, I remember that the Gen 1 Poke Rap exists. I don't think I heard it enough times to remember it, though. Because, like, if you ask me to say any of the lyrics, I have no idea. Or at least the sequence. I know it names, like, a bunch of Pokemon, obviously, but, like, I don't know the actual sequence of lyrics. Let me check something real quick. Okay. Man. It'd be nice if the friends would actually train together so we could be doing more than just like one person at a time.
I guess we're hitting guts. Electro, Diglett, Nidoran, Mankey, Pinsir, Rattata, Fearow, and Pidgey. It's the first 6. Or first 8. Yeah, see, I don't even remember that line at this point. Ooh, there's our groundwork. So now we need to actually set up the rest of this. In addition to, you know, actually getting stats and not dying to... not dying to... Zenith. Or I guess any Unity. Dying to any Unity would be bad. But Zenith especially is really bad. I would admit Porygon because of the infamous episode, I see. Mew and Mewtwo as the movie wasn't out overseas at the time. Kinda weird to omit Mew too though, considering it's probably known from the game. Similarly, Gen 2 omits Porygon 2 and Celebi. So basically, Movie-Mon and Porygon were omitted. So they were omitting Movie-Mons, like pretending that people, it would surprise people when they probably already knew. Excited to play Xenoblade Chronicles X Definitive Edition, Nintendo Switch 2 Edition. What does that even do? Did the sound on that go off? Or is the game just like drowning it out? Maybe you can do a quick retest on that. That's the Death Knight. Yeah, I guess the announcer must have just been speaking over it. So while he's no hot stallion like Clive, I don't know if he's all that. Oh, he used anime scenes for the rap. Okay, so I guess that's why because they didn't have the footage. It went off. Yeah, I guess it must have just been drowned out by the game. Because I saw, like, Vader pop up, and I was like, that's weird, where was the sound? It goes up to 60 FPS 4K. It's sort of hard to imagine Nintendo games in 4K. Not gonna lie. How's the horse gaming? It's probably too early to say anything, but it seems like the game's cooperating. We got our groundwork. We just need to, you know, build everything that needs to go with it, which can be a huge pain. Dark Helmet is on the list. Yeah, that was
believe that was a suggestion from Coffee. And it was like, yeah. I definitely want to put that in now. I am a Spaceballs fan. Metroid Prime 4 had 4K, then I went with the 120 FPS option. Huh. So I guess the question is, did it actually look good in that mode? Yeah, we need to... what are we even doing? Because we... I mean, in theory, we get enough fans here in order to participate in the NHK and Derby. I think I'm still gonna do the Asahi High. Or... actually, let's do the Hopeful 6. Since it's not like a goal crucial thing to get the fans. So if something goes bad, I guess we can figure it out elsewhere. You haven't actually tried Metroid Prime 4 at 120 FPS, never played it handheld. All your Metroid Prime 4 time was on stream, which was a 1080p 60 FPS monitor, so eh. Fair. Metroid Prime 4's issues were not graphics performance related, at least. I mean, not in the like, more standard high definition, right? But like, when you really push it with the 4K, does it still actually function performance-wise? You're still wishing for Memori Gremlin? Yeah, I need to get the resources together for that. Damn, what conditions? That would have been great for last CM, but it's irrelevant to this CM. This is the firm conditions track. The issue with Prime 4 is the little stuff that adds up. Same reason you don't like PlayStation All-Stars. So would you consider the desert a little issue? Yeah, needing to come up with a text box thing for it is, I guess, maybe technically the hardest thing, just because of the I can just nab the hero stuff, but it's still something I have to edit and whatnot too. Also, once we come up with it, the desert's a big issue. Kind of what I figured.
Where's the engaged 60 FPS patch? Good question. We must do our glorious Master Rod fishing with maximum FPS after all. Rico and Halo are our wit cards. It's actually a little bit of a tough choice. Let's try to get the wit rainbow engine going. You're talking more, oh, this area has 3 towers as divine philosophy or grapple kanoi. The emotion on the first usage? Afterwards you go into options and turn it to normal control. Yeah, that's stuff that I wouldn't have picked up on as easily just watching Kirby. That makes sense to me. Scans don't carry from playthrough to playthrough. Wait, then what's the point of? Because like, there's a new game plus, right? What's the point of new game plus then? Yeah, the post-game save that carries over nothing. So saving after you beat the game effectively deletes your save. But why? Why would anyone do such a thing? Like what? Like why would any dev do that to a player? Makes no sense. If you remember correctly, Metroid Prime 3 and Trilogy do overwrite post-game saves, but you carry over all your scans, credits, and achievements. Yeah, I mean, that makes sense. But like, why would they program in a post-game save that does literally nothing? That's like a bunch of extra coding for seemingly no reason. And all it does is make the player base mad, so what do they hope to accomplish?
りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはエルコンドルパサー、6番待機シャトル。先頭は6番単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手はエルコンドルパサー、そしてその外を回って Scanning takes forever, which is obnoxious. You're never doing all scans すぐに again. 続いて11番4番内から行く。さらには5番少し離れて1番、そしてその外9番少し離れて3番後方2番手に10番2番内から行く。意気揚々と先頭行きます。6番どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。まだ牽制し合っているのか互いに探り合いのままレースが進みます。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか最後の局面です。エルコンドルパサー、ここで抜け出した。先頭は見合ったまま、果たして抜け出すのは誰だ。エルコンドルパサー、前を狙っているぞ。さあ外から先頭を伺うのはエルコンドルパサー。ここからだ、飛び込んできたエルコンドルパサー。さあこれから坂、2川の舞台はこれから坂がある。エルコンドルパサー抜け出した。エルコンドルパサー、リードは1馬身、残り200。先頭はエルコンドルパサー、変わらない。3番食らいついていくエルコンドルパサー。足色は衰えない。お見事エルコンドルパサー、着差以上の強さを見せ。世界最強はそうエルコンドルパサー。 Rip Taiki. Hey Durante, it is indeed Uma time. That being said, Metroid Prime 1 through 3 are all great, go play them. Someday. I really don't care for any of these, but I guess we should probably progress over. Continue to, but I don't mind it being closer to a true FPS. It's... Those games are on, like, the nebulous, eventually... back burner list. Where I note them because people mention them, but I've got other things that, are at the front of the queue. 各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。これから第2コーナーへかかっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー、アイネス封じ快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはアイネス封じ。Like このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは6番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身。さあ激しい先行争いで前に出たのはアイネス封じ。続いて6番激しい先頭争い、少し離れて1番外目をついてエルコンドルパサー、すぐに続いて15番、そして内目をつきましては4番。 My yeah, Advance Wars, yeah, that one's definitely pretty much number one priority as far as what we would pick up next. 13番2馬身3馬身開いて14番内をついて10番大けやきを越え4コーナーへ。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。 My actual experience, like with actual playing the series, is only Super Metroid. 最終コーナーを曲がって先陣を切ったのは6番エルコンドルパーサー。抜け出した残り400。エルコンドルパーサー速い速い、もはや独走状態。アイネス封じ食い下がる。200を通過、先頭は依然エルコンドルパーサー。 That one wasn't even because of like any second-hand stuff. I played it in a Costco of all places.
Way back when they actually had like demo machines set up. エルコンドルパーサーの鑑賞でした。2着アイネス風神、3着5番。世界最強はそうエルコンドルパサー。 But I didn't find it at well, I didn't buy it from Costco, even though because I played it a few times there while my parents were getting groceries and stuff. But I didn't buy it there because I went on vacation to see my aunt in that summer, and we found it. I think it was on sale or whatever. It was like at a Zellers too, so it was just like all the extremely old places. Well, I guess Costco is still around, but so I decided to buy it there. Managed to get it on some kind of sale or whatever. And I got like halfway through it and didn't finish it. I think in part because as a kid I was much more into JRPGs and stuff, so I kind of got... I think I probably got distracted by playing like FF6 through like 10 times. But... I kept it around. I still actually have the card on my shelf somewhere. I did eventually finish it. Actually, I'm pretty sure, yeah, I streamed that playthrough, but it was ages ago. Do we want speed and power or just full-on power? So like Condor is like Oguri, where she has 20% speed bonus, so you should probably just go like hard on the power. Yeah, especially since, because Oguri is 20% speed, 10% power, Condor is 20% speed, 10% wit. So yeah, we should definitely go 20 power here. To be fair, FF6 deserves it. True. Sounds like I should play Metroid Dread. Apply in Dread Mode Run, where enemies kill you in one hit. Maybe if I was an actual, like, Super Metroid Master, but... I'm nowhere close to that. Even after, like, watching some of the GDQ stuff. Actually executing on that, despite the explanations and seeing it, it's tough. You got your copy of Wii Fit from Sam's Club and they had Radiant Dawn for $20 and you pass it up as you didn't have interest in Effie as a kid. Rip. That's, that reminds me of... Oh man. Well, alright, ramp up hints are good, and actually this is a little bit above average as far as stats goes. It's not a terrible inspiration. It reminds me of, at EB Games, which is where I primarily got my stuff from when I was like a teenager and whatever. They actually overordered Radiant Dawn so much that eventually they had a wall of them on sale because they couldn't get rid of them otherwise. And I always think, imagine if I had just bought that entire wall and sat on those copies for like 5 or so years. And then put them up on eBay.
But I couldn't have known. Yeah, imagine a wall of Radiant Dawn copies. I mean, it was a thing that happened when it first released. But like, it's actually funny to think about. Like, FE as a series really didn't get like any advertising. Cause I remember learning about sacred stones, not through any kind of advertising or even on GameFAQ there was like nothing. And cause I used to hang around there as far as internet forums and whatever. And just one day I walked into Electronics Boutique and they had a bunch of copies of Sacred Stones just sitting out in front. And I was like, when did this happen? このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは西のフラワー、桜爆心王。3番手、外からオグリーキャップ。13番、追走。後から11番、エルコンドルパサー。ここにいた。Radiant Dawn just had the issue of going up against Super Mario Galaxy on the same day, setting out to die as AP. Yeah, I suppose there's that, but like, it never got advertising either, right? But I don't think, I'm pretty sure Path of Radiance didn't get any advertising either. And I just happened to find the copy of it in Future Shop of all places. I don't even remember what I was actually at the Future Shop for. Because it wasn't for video games. I just happened to see it while I was doing whatever I was actually there for. And I was like, when did this release, huh? やりましたエルコンドルパーサー。ここ府中の芝で見事マイル王に輝いた。はいと優勝快勝圧勝。Awakening was only advertised as they had nothing to advertise at the time. And then they learned that advertising actually works for FE. Fancy that. Actually, you know, coming to think about it, the Future Shop thing wasn't the only time, too, where I just, like, found a random game that would probably turn out to not have the most, well, I guess maybe not. I don't actually know how many copies were printed, but, of this next one, but I was at the local Zellers again at some point. I can't even remember what I was doing again. Maybe I was Christmas shopping or something? I don't know. But they just had like a full shelf of Mario and Luigi Superstar there. So that's how I ended up with my copy of that. 少し後ろから8番エルコンドルパサーこの位置につけています。少し後ろから岩早秀、そして東海帝王、さらにはシンボリルドルフ内を回ります成田ブライアン、さらには3番さらに外スペシャルウィーク内で9番、その後ろにウイニングチケット、あとは6番、そして11番、残り1000メートルを通過、後方2番手に16番、その外並んで7番5番先頭をキープ。これは面白い展開だ。こ
このまま進みますか？これは大胆な作戦、完全に予想外でした。大欅を越え4コーナーへ。 Can we get another FE ad that just Fire Emblem kill everyone FE and that's the whole ad? I mean, if they had actually advertised Shadows, that probably could have been the ad for that. Just do a rehash of the FE7 one, but modernize it for Shadows. What a revelation! The thing in Big Corps have spent countless money on. Advertisement is a functional marketing tool. Yeah, look, I mean, some of those execs are getting old and a bit slow. You gotta cut them some slack. That was you with Ys 7? Saw it at GameStop one day and thought it looked cool, and you were like, Ys 7? There's 7 of this game I never heard of? Thus began your interest in the series for a short bit before you rediscovered it 5 years ago. Nice. You always had an interest in the 2010s, but never enough to get you to go or to buy a game of it. Yeah, it makes sense. For me, it was, I guess, a little bit different. It's because I was already super into FE7 at that point with Sacred Stones and Path of Radiance. So, like, if that had been advertised at me, I would have actually sought them out. But, like, because no one told me about them, I just had to stumble into the games. I probably would have been actually a bit mad if I had missed them. Just be like, I asked, what are you smoking? What are you doing? Although I don't even know if, I don't think Radiant Dawn got any kind of advertising either, but I think I was at least alerted by GameFAQ that it was a thing that was going to exist. Compared to Sacred Stones or Path of Radiance, where I heard literally nothing and then they just basically materialized. You will say the Japanese Big Corps are a special breed. It's only in recent years that they have discovered the Western market is good. Isn't that like a general isolationist problem that they have? Not just like with Corpse. The special with Nintendo and Sega. 各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは Nintendo does very much have its own ideas of how to do things. Sometimes it works, sometimes it 先 doesn't. 頭集団を見ていきましょう。先頭はスマートファルコン。単身で飛ばして行きます。エルコンドルパサー。落ち着かない様子。スタミナを切らさないか Apparently Sacred Stones had all 5 seconds in an E3 sizzle reel back then. Huh. このままリードすることができるか。2番手の I don't know if I was watching anything around E3 when I was that young. So I probably missed that, although it probably would have been really easy to miss that short of a thing anyway. The best marketing Sacred Stones ever got was giving it to the 3DS ambassadors. There we go. それを見るように7番後から1番その外並んでハルウララ後方2番手に8番2番最後方からという体勢であります意気揚々と先頭を行きます Big news, everybody! Monster Hunter Wild's PC performance is important. You don't say. 残り400第4コーナーカーブまだ先頭は動かない
PC gaming historically has never existed in Japan beyond Falcon games and Toho. Wait, so did like StarCraft never bleed over to their end? これ以上ない結果をチームへ届けました。2着にはスマートファン。世界最強はそうエルコンドルパサー。 Yo, clean sweep. の勝利よ。 We are taking the all-top route so far, so like, if we don't keep up with the Unity, it can technically cause problems in the end. They never had a market for RTS games. That's actually kind of surprising. That's why it took until 2017 to get a Super Robot Wars game on Steam. First one on Steam was the 2014 Super Robot Wars. And how many games in is that? I'm not familiar with Super Robot Wars' progression. Oh, my mood game. Also, how are we doing on? We have not picked up any grades. This is not looking good for our groundwork. Oh, we picked up Lucky 7 in case we want to super gamble. South Korea is the general place where general competitive PC games boomed since they could put up PC bangs. Or the fan cafes, or LAN cafes everywhere and have a cheap way to have fun as a teenager. Okay. And mainline China, somehow. CNC Generals got banned there for obvious reasons of plot, which pissed longtime fans off. I mean... Yeah, I'm not sure what those fans could really expect that. Should be noted it was PC games that were either pirated or free to play. Yeah, I mean, let's be real here. That tended and probably still tends to happen a lot in the Americas too. It was the 60th game? Yeah, so I guess they took a little while. Just a little while. No big. I might... Yeah, because these don't really progress us too much, actually. No, I should probably quick power because we might get firm conditions from King Halo. Watch it be Smart Falcons, which, despite her having a bajillion greens, doesn't have anything that actually helps us. Yep, we sure got wet conditions hints.
Late Surger Savvy also doesn't help us, sadly. 注目の1番人気8番エルコンドルパサー抜けるような Which is why games like StarCraft and Warcraft were big, since you could pirate them and still play them on the LAN or internet. これは一番の熾烈になりそうですね。これから第2コーナーへかかっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサーサイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。先頭はサイレンス鈴鹿単身で飛ばしていきます。 Super Robot Wars 30 was the 30th anniversary game, not the placement, because it was the 64th. Such incredible naming conventions. Turns out having this game set as a war in China where you blow up the Three Gorges Dam is not gonna go over well. Huh. Yeah, who did that good? サイレンス鈴鹿先頭を進みますがこれは正解でしょうか。サイレンス鈴鹿彼女の客室には合っていますね。大欅を越え4コーナーへ。さあ First on Steam was Super Robot Wars 5, which was the start of a trilogy. 先頭を捉える子は出てくるのか。エルコンドルパサー前を狙っていると気持ちよく逃げているサイレンス鈴鹿。さあ外から先頭を伺うのはエルコンドルパサー。ここからだ見せません。最後のコーナー Wait, wasn't... Oh, okay. Alright, wait, V is not like actually V for 5 though, right? Yeah. Again, incredible naming conventions. They name after letters. What happens when they run out of letters after the 26th game? Did they combine them? Oh boy. Oh, I guess we're also just like basically not getting crit. I mean, it's starting still early enough that maybe we won't get screwed out of the third event, but the last couple weeks, the game's been really trolly to me for Professor of Curvature, so not taking anything for granted. The GameCube one was GC? Okay, that one at least makes sense. Sometimes they have multiple reading the same letter. The Z Saga was Z1 and Z2 and Z3. Also makes sense. Stat line's a touch low here. Do we keep getting debuffs? Condor is not a debuffer.
Oh, surely the stamina won't be a problem for a long team. 4番人気は9番エルコンドルパサー。注目の He was the star of the official English 各 localizations. 馬娘綺麗なスタートを切りました。 With the overproduction, 好レースが期待できそうです。 or with overproduction in mind for the territories, I got it to entice importing. 逃げる逃げる I 早くも see. 先頭第1コーナー回って第2コーナー先頭をかきます。3番スマートファルコン並んでくる激しい先頭争い内からエルコンドルパサー外を回ります。10番さらに待機シャトルその後8番内から7番外を回って2番1馬身離れて1番 Technically, the original second saga Moon Dwellers was, but that one's localization was spotty, so they hired longtime Super Robot Wars translators to officially translate from there on out. Makes sense to me. 待機シャトル2馬身離れて7番後ろ8番そしてその後方には2 They're 番 proficient at it, might as well get them. さらに1番それを見るように5番そして最高峰11番意気揚々と先頭行きます。3番どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが、残り400第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか最後の局面です。ここからだエルコンデルパサーこのまま押し切れるか。100を通過エルコンデルパサー足色は衰えないエルコンデルパサーリードは3打数これはすごい大楽勝だエルコンデルパサーゴールイン圧巻の走りでレースを制世界最強はそうエルコンドルパサー止まりませんね Yeah, long team got slightly smoked. Only slightly, though. Although, I think we'll probably have to do the middle one for the upcoming Unity 4. We're not over-Unitied enough that I think we can take on the A teams. I usually like to have the option where if we do happen to luck into a ton of Unity, but this is probably not one of those runs. And the Turf Queens are very scary. OG means the original generation of the series war, basically a game with only the OCs they made over the years to be or tie the plots of the licenses together. Huh. The first OG First Saga was 2 GBA games, which actually got an English release. 少し休んで次に備えましょう 走りにキレがないような The second saga started on PS3, but it's been also on the DS. Which also, first of which got localized, and then notably included the Project X Zone games. Now they say they'll only do one game for OG Third rather than a saga like the first 2 eras of OG. できてます 張り切っていこう 走りにキレ Yeah, が if they could afford to slow down a little, considering how many games they have total, right? 賢くなりますもっともっと
Maybe we'll get a better inspiration this time. Ooh, gold scam inspiration. Well, we got Nimble Navigator, but we didn't get any of the greens. And I guess we got Agnes Digital. The hit for Agnes Digital is unique. And useless corner recovery ends, because this is not... It's not a run that's gonna need recovery skills. And I guess slightly better than average stats, too. We're definitely running out of time to get the skills we need, though. Also running out of Spirit Burst, which can randomly give us stuff. Like, we could technically get Pace Chaser Savvy off of random Spirit Burst, but... it's not exactly the most likely thing. Guess we could... No. It's like we could race, but I hate the Spring Tenno shows, so we're not doing that. I don't really want to do a G2. Actually, also, we'd probably get creamed with only 440 stamina if we were to try to do that Spring Tenno. Hey, Nate. They did slow down starting with V, that's why there's only been 5 games since 2016. Well, I guess that makes sense that they're only gonna do 1 game for the OG third. If they've slowed down in general. Man, the stat line's coming together more or less too, so it's like, where are my greens, game? Might actually need the stamina here, so I guess we'll grab that. We're a little bit off track on that. Although, actually, we should get like 100-ish between finishing and Rico. So it's probably fine in the end. New Monster Hunter update is out, but... or now you have to redo all your builds? They did... so did it just like reset your entire talent tree or whatever equivalent?各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー、サイレンス鈴鹿、快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは2番、3番手エルコンドルパサー、そしてその内を回って名将怒涛エアグルーヴ、外から行く。少し後ろからメジロバッティー、1コーナーから2コーナーへ向かう。先頭はサイレンス鈴鹿、単身で飛ばして行きます。続きました2番、2馬身離れてエルコンドルパサー。So I guess what happened that you need to redo all your builds then? エアグルーヴ、
外から3番、さらに内から名称怒涛、外を回って18番、そしてその内を回って9番、その内並んで1番、2コーナー回って向こう上面、順位を振り返っていきます。依然としてサイレンス鈴鹿、 Just a bunch of armor combinations you have to sort through. エアグルーヴ、並んできた18番。 Oh, so like they added new armor? 3番続いている、少し離れてエルコンドルパサー9番、並んでくる差がなく名称怒涛、少し離れて8番、その内並んで1番、あとは14番、1馬審査メジロライアン、外を回ります6番、それを見るようにエイシングフラッシュ、少し離れて7番、後方2番手にゴールドシップ、12番最高峰だ、間もなく第4コーナーカーブ。 Well, it's at least new content, right? 直線で勝負が決まるぞ。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあこれから坂2がエルコンドルパーサー、完全に抜け出したエルコンドルパーサー、ここから一気にちぎるか。残り200、エルコンドルパーサー、足色は衰えないエルコンドルパーサー、リードは3馬身、強さを見せつけてエルコンドルパーサー、今勝利です。このはいっと優勝大勝エル圧勝 We did have 7 spirit bursts, but we have no B rank runners. Yeah, I don't. I think just digital is probably the correct set, but I don't think this is taking on an A rank, especially not the Turf Queens. But hey, we got to greet facilities the entire time up until here, so it's a little better than the safe path where we go middle triple top. 各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。 先行争いは Ideally, we're so strong that we just pick the top 4 times and win, but 1番人気エルコンドルパサー、6番 that's a relatively rare case. 1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。さあ花に立ったのは6番、このままリードすることができるか。2番並んできた2番と6番、序盤からやり合っています。2人がレースを作りそうですね。 Good. Your weapons that roll random skills and will need to be rerolled to synergize with the new shits, which means grinding parts will reroll them, and the cycle こ continues. こまでが先頭集団、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ13馬身、先頭集団を見ていきましょう。現在1番手は6番、続いて2番内の方から大宅ヘリオス、さらには Well, it is basically a loot farming simulator, right? 並んできた。そして Like most online MMO or MMO-ish type games. 9番2馬身3馬身開いて1番、後方2番手に10番3番最高峰だ。 You have a month to prepare for before the next challenge leaderboard. ちょっとかかり気味かもしれない Well, です。 wish you luck 見えるタイ then. ミングがあればいいですが、第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ最後の直線へとかけていきます。残り400、この直線で勝負が決まるぞ。まだ差がある。ここからだエルコンドルパーサー、強すぎる、完全に抜け出した。残り200、エルコンドルパーサー、足色は衰えない。やりましたエルコンドルパーサー。世界最強はそうエルコンドルパサー。 Yeah, we lost one here, so we definitely would have gotten completely creamed by the Turf Queens. 私たちの勝利ですよ。もっともっと Almost tempting to do that Unity there, but like it would completely mess up our energy for the rest of summer. Man. This is like the Haru run where we just kept getting recovery skills, and it's like, no, we don't need recovery skills. Game. 観察させてもらうよ。
っていこう。 It's that curse of, like, when we're doing other runs, like the Haru runs and whatever, we're swimming in green skills. いきますよ。 But as soon as we try to do groundwork, it's scatter. And apparently curvature is, like, extremely late. There is a pretty good chance we don't actually finish that chain, since we only just got the second step here. 練習で。 走り。 Man, it's such a shame because like this stat line is turning out pretty well. I guess it's maybe still a little bit in question speed-wise, トレーナ but ーさん。飛び立つ準備できてます。 yeah, I guess we're kind of running out of time for speed here too. ゲルのやる。 コラボだね。 Wait, have I never done the second step for? Well, I guess I only leveled up this card recently. One afternoon, I head to the cafeteria to eat. Oh no! My teacup is cracked again! Calm down. You can still hold tea, can't it? どうしたらいいんですの？ But this is the fifth one! There's no way I'll be ready in time for the tea party! At this rate, my elegant tea party with King is but a distant dream! Look, everyone has to start somewhere. I used to break stuff all the time too. I remember when I cried over a stain on my skirt, and Ryan had to console me. ほら。 See? Give it another go. I'll help you till you get it right. After all, I know what it's like to want to get closer to someone. Oh, Dover! Yes, yes! Please teach me the rules of etiquette. Make a dame of the dits before you. Mijiro Dober continues her tea etiquette lesson, however. Crumble? どうしたらいいんですの？ What? I crushed my scone? Don't sweat it. Let's save the snacks for later and move on to pouring tea. Nah, teapot handle broke off. We'll just glue it back on. Once it's prepared, we'll try again. Despite their valiant efforts, time passes without much progress. そんな。 I can't believe it's already night and I still can't even pour a simple cup of tea. This is terrible. Absolutely dreadful. I trained hard so I could keep my prince happy, but my princessly right hand is too unruly. But this just proves how hard you're working to make your dream come true. Don't blame yourself. Besides, ね I seem to remember a certain someone stressing the importance of working towards something. え。さあ。 The most important thing is the desire to improve yourself. It's all about working toward becoming your ideal self. If you're ever stuck in a rut, I'm certain we can push through it together with guts and determination, just like we did with that boulder. ほら。 Now's the time to show off your princely guts, don't you think? I've been out-princessed. This gives me no choice but to 豪快に。 scale any walls that get in my way, just like you did before. ぶっ飛ばしますわよ。 There's no time to waste. I want to recapture that feeling, so I'm off to give that punching bag a good beating.
Just like me, huh? Now that she mentions it, perhaps I don't need to force myself to change. Because that moment already changed me for the better. Looks like Kawakami helped me realize something important yet again. I have to work hard to repay her. Aware of her own growth, Meijiro Dobers sets off in pursuit of Kawakami Princess. That was really dramatic for a small stat game. Desire Sensor, yes. Yeah, all the Meijiros are family. They're basically like an elite, rich racing family. 注目の一番人気10番エルコンドルパサー世界の今スタートが切られました。各馬娘 If I remember correctly, on the show they have like a butler and 2 maids that basically follow McQueen around. 先頭から大きく離されて2番手はエルコンドルパサー東海帝王3番手さらに17番8番追走1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます14番快調に飛ばしていきます But yeah, I guess outside of the show, I don't think they're like 2番手の位置で先頭を伺うのは東海帝王エルコンドルパサー追走 the kind of family you might envision すぐ from に続いて8番 what the anime portrays. 3番内を回りますシンボリルドルフさらに9番ゼンノロブロイ並んできたスペシャルウィーク並びかけてきた内5番内をついて7番それを見るように13番そのうち並んで2番それを見るように動くか向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ9馬身順位を振り返っていきます先頭は依然14番2馬身リード続いて東海帝王エルコンドルパサーここにいます4番手に17番少し後ろから8番外で12番さらに外から3番1馬身差7番少し後ろからスペシャルウィークその外並んで13番さらには9番外からシンボリルドルフ少し後ろからゴールドシップそれを見るように動くか残り 1000m を通過岸アマゾン並んできた後ろゼンノロブロイ後方2番手に2番そして最高峰5番東海帝王先頭を進みますがこれは正解でしょうかちょっとかかり気味かもしれないです息を入れるタイミングがあればいいですが大欅を越え4コーナーへエルコンドルパサーここで抜け出した勝負は最後の直線に持ち越されたエルコンドルパサー花を進むさあ内から先頭を伺う So yeah, the devs like doing that with anyone who has what could be conceived as the same last name. So Satono Diamond's got a bunch of family members for a similar reason. Daddy's boots, what are these generic names? Yeah, some of them are pretty off color. Which makes me wonder if the devs just put like some off-color ones in on purpose to troll, or if they're supposed to be like parodies of specific ones they couldn't get licenses for. Yeah, Neo Universe is supposed to be one of those ones that's aware that they're based on forces from another world. I don't know about any of the other ones. Oh, Stay Gold? Okay. Didn't know about Stay Gold. Yeah, actually, the speed turn's really dried up. I think probably actually come up short there anyway. Which is a shame because the power is like super high, but also we don't really have the green skills. Oh, we have outer post proficiency, so we can make like the funny gamble of trying to run Lucky 7 with outer post proficiency. So we managed to hit in bracket 7. It will activate both of these greens.
That'll be 2/3 of Groundwork. いよいよレー This is clearly not copium. Also, might as well grab Mummy because it's not like we can get any further discounts. 注目の一番人気3番 So this is probably gonna take a few tries. スタートです Which is why I normally don't like doing Groundwork 誰が先 builds, 頭に抜け but 出すか注目しましょう。先行争いは6番、13番、15番期待通りの結果を出せるか1番人気エルコンドルパサー第4コーナーカーブ6番快調に飛ば I せ have exactly 3 easy このままリードすることができる dirt か viable 2番手の位置で horses. 先頭を伺うのは13番3番手にはオグリキャッ And プ pace is Condor is この位置に best. つけています So 2番 we're just gonna have to 8番 deal 1 with 周 the 目の直線 RNG. スタンドの大歓声に迎えられながらウマ娘たちが走り抜ける差がなく It shouldn't be as bad as aptitude hunting, but it's still gonna be さ annoying. らに外15番さらにはスペシャルウィークそしてエイシンフラッシュ1馬審査グラスワンダーそして外目をつきましては10番差がなくナイスネイチャー第1コーナー回って第2コーナー順位を振り返っていきます先頭は依然13番2馬身リード続きました6番エルコンドルパサーこの位置につけています4番手にはオグリキャップそして内目をつきましては8番その後ろから待ちかねタンホイザ外を通りまして岩早秀2番並んできた2馬身3馬身開いて15番スペシャルウィーク並んできた1馬身離れてエイシンフラッシュその後ろにグラスワンダーさらにはナイスネイチャー1馬身差10番向こう正面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身現在1番手はエルコンドルパサーここで先頭が入れ替わった残り 1000m を通過続いて13番その後ろにオグリキャップそしてその後ろから行くのは6番外には岩早秀8番並びかけてきた1馬身差待ちかねタンホイザ外から行く2番スペシャルウィーク並んできたそしてその後ろから行くのはエイシンフラッシュ少し離れてグラスワンダーその後15番まもなく第4コーナーカーブ内から来るか外から来るか最後の局面です。勝負は最後の直線に持ち越された最後のコーナー先陣を切ったのはエルコンドルパサー食い下がるスペシャルウィークエルコンドルパサー速い速いもはや独走状態残り200エルコンドルパサー足色は衰えない余裕の走りだ後ろ I think we win. これはセーフティーリードエルコンドルパサー強いとしか言えない走り次のレースが入った優勝快勝Not quite distance though. We had 10 Spirit Bursts with this team. We ramped up very quickly. Because it was kind of normal but not exceptional pace for the first 2 years, and then just suddenly 6 Spirit Bursts in senior year. It's a shame those Spirit Bursts didn't give us any of the greens we needed. 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。 Granted, I guess, let's see. They do have to be aptitude related, so I guess it would only have been Ace Chaser Savvy. But any of the erasers can also give us like relevant greens. Because there's a small chance to get a skill from any... I don't know if it's only G1s, but it's at least the G1 races. It might be all races. It's possible to get a green that relates to whatever the conditions of the track were. So it's always possible to get bailed out there. Like if the Urima or Tecto could have given us like
Winter Runner, for instance, but エルコンドルパサー it didn't. 強すぎる完全に抜け出した200を通過食い下がるバンドゥメモリー先頭は変わらずエルコンドルパサー後ろを突き放してエルコンドルパサーゴールイン世界最強はそうエルコンドルパサー That was pretty close. Little bit spooky. So all of our aces had very high stats, so going 3-2 there is a bit unusual. エルのやる気はエル顔エル注目の1番人気3番晴れ渡るスタート各馬娘綺麗なスタートを切りました誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはツインターボ16番7番期待通りの結果を出せるか1番人気エルコンドルパサーツインターボ快調に飛ばしていきます先頭をかけますツインターボ続いて16番早くも激しい競り合い少し離れて7番エルコンドルパサーこの位置につけています5番手当選上段1馬身離れて岸アマゾン第1コーナー回って第2コーナー先頭はツインターボ単身で飛ばしていきます続きました7番その後ろから16番エルコンドルパサー4番手その後ろに当選上段あとは岸アマゾンさらにメジロマックイーン11番追走少し離れて5番17番並びかけてきた少し離れて13番向こう正面に入って先頭はツインターボ順位を振り返っていきます先頭は依然ツインターボ1馬身リード1馬身差7番16番3番手1馬身差エルコンドルパサー少し離れて当選上段さらには岸アマゾン1馬身離れてメジロマックイーン1馬身差11番少し離れて17番外から成田大臣5番追走その後ろから13番それを見るようにタマモクロス少し後ろからゼンノロブロイ少し離れて14番その外並んで6番後方2番手に2番間もなく第4コーナーカーブここからスパート一気にレースが動きます。エルコンドルパサー Well, see you later, Twin この Turbo. 直線で勝負が決まるぞまだ差があるここから先頭を捉える子は出てくるのかさあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入ったここからだエルコンドルパサー強すぎる完全に抜け出した当選上段食い下がる200を通過エルコンドルパサー足色は衰えない先頭は変わらずエルコンドルパサーエルコンドルパサーこれは完璧な勝利です他の水 She actually did a pretty good job of not completely dying. I think she got third behind us. No, she got fifth. Rip Twin Turbo. Oh, firm conditions. We have one green. We have one relevant green. We can do firm conditions and then outer posts like Lucky 7 gamble. That won't be terrible at all. Actually, I guess we'd probably gamble prudent positioning more than anything. Yeah, we don't really have too much to work with here, sadly. I guess. Well, I guess our stat line isn't exactly going to be there either, considering. Let's rip that dream. Yeah, so I guess Zero Finale could also give us Winter and Sunny, and I believe Sunny is relevant.
Yeah, Sunny Days is actually irrelevant, so like literally any of the greens from this. Except for Firm, since we already have it. But I guess unfortunately our speed took a nosedive in terms of training. It's kind of bonkers that we entered senior summer with like 950 speed and we barely grew. 先行争いはエルコンドルパサースペシャルウィーク15番やはりエルコンドルパサー2番手の位置で先頭を伺うのは16番3番手に15番外17番差がなく8番そして外目をつきましてはスペシャルウィークそしてその内から行ったのは TM オペラオ1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきますエルコンドルパサー早くも先頭に躍り出た続いて16番1馬審査8番それを見るように15番その外並んでスペシャルウィークその内並んで TM オペラオ少し離れて14番それを見るように成田ブライアン17番並びかけてきた第2コーナーを抜け向こう上面に入った順位を振り返っていきます先頭エルコンドルパサーレースはよどみなく進んでいます続きました16番3番手には15番4番手には8番すぐに続いて14番スペシャルウィーク並んでくるその内並んで TM オペラを少し後ろから成田ブライアンその外並んで17番内から待ちかねタンホイズ少し後ろからオグリーキャップそして内目をつきましてはメジロライアン外ウォッカ内から9番外には13番5番並んでくる後方2番手に6番まもなく第4コーナーカーブ I don't know if anyone's pitching up to this. さあいよいよ直線だどのタイミングで誰が仕掛けるのかまだ差がそこから先頭を捉える子は出てくるのかここからだ見せて残り4分最後のコーナー先陣を切ったのはエルコンドルパーサーこれは決まったか後ろは大きく離れたぞ200を通過余裕の走りだ後ろをぐんぐん突き放してこれは Yeah, this Condor has soared away. ツインとしか言えない走り次のレースが今はいっと優勝快勝圧勝 Yeah, really nothing to work with, huh? What a sad end. いよいよレース本番 Oh, we also didn't get curvature. We missed so many things. So, yeah. Did not so good on skills. Stat line was looking fantastic until the back half of the senior year. I guess the one thing exceptional was the Unity. It just sort of popped off in senior year. That was like the one thing senior year did for us. スタートです各馬娘綺麗なスタートを切りましたこれは位置取りが熾烈になりそうですねマヤのトップガンとビターグラッセこの2人が競り合っているぞマヤのトップガン快調に飛ばしていきます先頭はマヤのトップガン単身で飛ばしていきます先頭から大きく離されて2番手はエルコンドルパサー少し後ろからビターグラッセ少し離れてライスシャワーさあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たちさあ花に立てたのはマヤのトップガンこのままリードすることができるか2番手の位置で先頭を伺うのはエルコンドルパサーそれを見るようにハッピーウィークビターグラッセここにいますそしてその外を回ってライスシャワー14番並んできた少し離れて12番それを見るように5番1馬審査15番さらにはリトルココン1馬審査エイシンフラッシュ1馬審離れて8番少し後ろから1番その後から11番少し離れてウイニングチケットそれを見るように10番後方2番手に9番16番現在しんがりだ意気揚々と先頭を行きますマヤのトップガンどうでしょうこの展開ちょっとかかり気味かもしれないです息を入れるタイミングがあればいいですが先頭マヤのトップガンレースはよどみなく進んでいます続きましたエルコンドルパサービターグラッセここにいますそれを見るようにハッピーウィーク外を回りますライスシャワー少し後ろからリトルココンそして14番外15番外から行くエイシンフラッシュ内には5番そして外目を突き出してはウイニングチケット第4コーナーカーブ内から来るか外から来るか最後の局面ですさあいよいよ直線だどの
As long as we get to our top speed, Glass will never catch us. もはや独走状態残り200これは Because even though we failed, we like face planted on speed at the end. Our top speed is still higher than エル Glass's. コンドルパサー最後意地を見せて栄冠を手にしましたエルコンドルパサーはいっと優勝快勝エル圧勝 Well, it's Concert with Kingdom Hearts. I guess we can still do like buying as though we are doing a serious build to see how the SP pans out. And actually, Rushing Gale is one of those things that could potentially set off Groundwork on this particular course. If it goes off early instead of on this spurt at the end. And yeah, if we had gotten better speed turns at the end there, we probably would have maxed both speed and power. So like this stat line was almost just like completely fantastic. Shame about the skills. So we would want to do the Arc Roll Blessings, because like, it's one of those things where if you're stacking Groundwork, you might as well run this skill too, because if Groundwork goes off, that's half the skills required to set it off. And then like, we're probably getting the It's On procs in the middle and whatever. So very likely actually pushing it to the max amount. So Pt67 would be a little bit expensive for what we'd actually be buying. Well, maybe not.
Only a little bit more than the firm conditions. We'd obviously not be able to take, like, It's On and Rushing Gale, so we'd have to give up one of those. If we had... Probably drop It's On for Curvature, assuming Curvature actually shows up. I don't know if the reds, the G-Bus would trigger early enough to actually set off Groundwork in a proper way. I mean, I guess there's a chance they would, but it would be... You'd have to land at the perfect time, since it can be like any time in the early race. Shrewd step again. Yeah, that's acceleration. Although I guess it's just random mid-race. When she lane changes. Do something that could trigger, like, mid-race when acceleration doesn't actually do anything. Tactical tweak wouldn't do anything for her. So yeah, probably pick up grid positioning then. And then probably do that instead of the Lucky 7, so it'd be like... Man, it'd be really sketch. Firm conditions at her post and... Grid positioning, Gamba. That sounds kind of awful. Yeah, skill set's kind of helter-skelter. So even if we had the stats, this would have been a bit sketch. Actually, more than a bit. Probably a lot sketch.
確認を忘れずにな。 Okay, well, just try again, I guess. オグリキャップだ。よろしく頼む。Maybe we'll actually get a hit on our green skills from our inspirations or support cards. Sure would be nice. さあ、いよいよ始まりました青春杯。 Hey, Miss Blackthorn. You're getting ready for bed. You've been up since 4 a.m. yesterday. Oh, jeez. What had you up so early? エルコンドルパス練習でエルいきますよ。 You can't sleep anymore? トレーナーさん、賢くなります。 I guess sometimes that just happens. Well, hopefully that makes it easier to sleep tonight. Ah, we got the crappy SP off of it. Rip. 賢くなります。 トレーナーさん、賢くなります。 エル練習ですトレーナーさん、賢くなります。 Got the event up to 183k. Nice. Considering how many points you're getting per run, that's pretty impressive. いきますよ。 もっともっと賢くなります。 No GCs. Nice. Are you just getting big enough bonus now? 賢くなります。 Yay, groundwork. Now we need the greens. Also, to not get screwed on curvature. We're not even chasing like many gold skills here, as far as like chains go. So it's always like really annoying when curvature doesn't show up. エルコンドルパス。 注目の1番人気8番エルコンドル You get 15k now, but also get got quests. Oh right, yeah, because the event itself pays out a bunch of 各 extra. 馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはエルコンドルパサー7番2番芝からダートに入ります。1番人気エルコンドルパサー早くも先頭。
2番手の位置で先頭を伺うのは2番2馬身離れて7番内から4番外から3番6番追走その内並んで5番さらにその内からは I always forget those quests have like flat event point payouts. 先頭を進みますがこれは正解でしょうか。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。先頭は依然エルコンドルパサー2馬身リード続きました2番 Need to use like 40 juice probably, but you're gonna get 100k a day. 外から6番その内並んで1番 Yeah, I guess if you're getting 15k, because you naturally get enough energy for 5-ish. So that's 75k. So you can meet that 100k just by using 2 juices. So for another 800,000-ish, that means at 8 days, 2 juice. You only need 16. 先頭はエルコンドルパーサー変わらないエルコンドルパーサー強い走りだこのレースの主役は間違いない世界最強はそうエルコンドルパサNo pass. 誰にだって負けるつもりはありません。そ So の I ために forgot も to check. ビシバシ行きましょ What is our race bonus between all these? No Kita's 5. I think Zero Limit Break Rico is う。トレーナーさん、 5? メニューの指示をください。 Because that'll determine how aggressively I want to do races on bad turns. 上々 Yeah, so we got 10 race bonus between Kita and トレーナーさん、最高にハードなトレーニングをお願いします。 Dober provides 10. Tactician's another 10. Halog is nothing, so that's 30. 立つ準備できてます。 And Vulcan is another 10. So I guess we're a 40% race bonus deck. エル、 That's actually not bad. トレーニングいつでも始められます。 Yeah, you probably wouldn't want to do anything with carrots versus the juice. Man, do we just get outer post hits again? Oh boy. The game is really trying to push us on gambling the outer post proficiency. I don't know how to feel about that. エル、 Yeah, base print positioning. エルの足がもう動かないです。少し休んで次に備えましょう。 I think that was... Is that Smart Falcon's event? My Umadal away. I need to check that. 走りにキレがないような。エルのハート I'm は actually not very 太陽 familiar の with ように Smart 燃えて Falcon. いると This いう is my first time, like, very seriously borrowing her. Yeah, it's the end of her chain. So we missed the... I guess last time we got the center stage hints. Although we pretty much wouldn't pick center stage. We would only pick prudent positioning as, like, a desperate attempt to get groundwork to go. 走りにキレがない。
The new Toy Story trailer looks good. Interesting. Tell me more. Sounds a lot more interesting than 4. But still should have ended at 3. I don't think I've even seen 4. What was 4 even about? So 3 was the last one I saw, and then I just like never even bothered with 4. Just I don't think it was even that it didn't interest me. It's I heard about it and never checked it out because it fell off both my mind, and it wasn't really a priority. Oh, yeah, I guess that's true. If you run out of juice and you use it to get the 1,000,000-point carrots, it can actually give you a profit. That is true. You did a draft simulator, and each time you did 20 draws, you got 3 copies of the event Action Flash. I wonder if this event simulator is maybe doing a little bit of gaslighting. There we go. Blade Surger Savvy. That's a wrong Savvy. Man. Oh wait, I guess that was off of a hint. Yeah, so I guess it couldn't actually be. Because it's Spirit Burst where we might get the Pace Chaser. Speaking of which, I think the unity of this team is doing a lot worse than last time. Just a hunch. War was about Woody's moral dilemma from 2 coming back as he's neglected in favor of Jesse, so he encounters Bo Peep from the first 2 films. She reveals she's been helping lost toys rehabilitate themselves over the years, and he decides to stay with her. Sounds like an interesting plotline. You don't know, but you were doing it for laughs. I mean, fair enough. Because you don't have to actually spend your currency with the simulator. You got like 30 Ryans. That would have gotten you decently close to... no, actually that would have let you 3-star her. Because that would have been the 150. At least, yeah, because I think the 150 is... That's what you need. It's been a while. I haven't 3-starred a unit or Uma in a while. Five seems to be going for a message about that kids should be playing with toys for entertainment growing up, not iPads and smartphones. Bonnie gets a lily pad in the mail and becomes absorbed in it, so Jesse manages to contact Woody. He comes back and Buzz gets a bunch of other toys to help too, but their friendship frays for the first time since the first film.
Tagline is times may change, but friends are forever. I see. Yeah, I guess that's pretty relevant to go against, go into the debate of physical toys versus phones/tablets. Ooh, nice. We got a free goddess statue. Hey, Jimal. You have an itch of gacha. Wow, this is perfect line of 2 times 5. You don't really see that too often. Also, everyone is efforting. Very neatly organized. This is like Aishin Flash tier organized. Seventy pulls in Aishin already. Nice. 揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。これから第2コーナーへかかっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー、4番早くも先頭に躍り出た。2番手の位置で先頭を伺うのはエルコンドルパサー、3番手には2番、その後山陽マシン開いて6番、それを見るように10番、そのうち並んで7番、その外並んでメジロドーベル少し離れて5番、さらにその内からは1番、11番、外から行く後方2番手に3番、9番、現在シンガリラ4番、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが、集団が一つにまとまって混戦状態です。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。依然先頭は4番、続いてエルコンドルパサー、2番、3番手、その後ろ6番、すぐに続いて10番、まもなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。最後のコーナー、先陣を切ったのは4番、エルコンドルパサー。ここからだ、見せまってエルコンドルパサー、ここから一気にちぎるか。残り200、エルコンドルパサー、足色は衰えない。エルコンドルパサー、リードは4馬身、強すぎる。強さを見せつけてエルコンドルパサー、ゴールも世界最強はそうエルコンドルパサー。私たちウィナーです。That way, this breaks the streak of each Toy Story releasing on a new media platform since 2. 1 was VHS, 2 was DVD, 3 was Blu-ray, and 4 was streaming. Yeah, 5 should have waited longer for, I don't know what would be after streaming. You learn there's a DS we get in game, time to research. Yep. It's a bit of a black sheep. Yeah, none of these turns are like remotely attractive. I guess we do this G3 mile. 注目の1番人気15番。曇り空。今スタートが切られました。
各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。日本のブルボンとダイワスカーレット。 I did enjoy Tier Chris's battle system for what it was, but エルコンドルパサー、日本のブルボン、快調に飛ばして行きま the す。 feel of the game definitely like deviates a lot from the general Suikoden feel. 2番手の位置で先頭を伺うのは11番、その外並んでダイワスカーレット、4番並んでくるエルコンドルパサー、外から行く、内には8番、差がなく14番、さらに外18番、さらに内から9番、その外並んで10番、7番並びかけてきた、後ろ成田大臣、外を回ります16番、さらに5番、外から3番、その外並んで17番、その内並んで2番1番、現在シンガリラ第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここからトライ Would I be willing to play the spin-offs not named Tactics in the second marathon? Like the visual novels and the GBA DS PSP games? Maybe. 4着を切りました。さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入った。エルコンドルパサー、速い、もはや独走状態。200を通過、強いエルコンドルパサー、足色は衰えない。エルコンドルパサー、リードは6馬身。2番手争いは成田大使、日本のブルボン、強さを見せつけてエルコンドルパサー。 More black sheep than tactics. Yeah, I mean, see, the thing about Tactics is it fixes Suikoden 4's story. 2着は成田大使、3着は So, like, that alone should, 世界最強はそうエルコンドル should be a reason to like Tactics. Because 4 has issues. Many issues. Wish you had your cards good enough to pull banners now. I guess I was looking at the timeline, and there is, if you're looking for an excuse to pull support cards, and actually like come out of it with something good as far as SSRs go, there's, let's see. That's not the right one. There should be a... yeah, there's a Fine Motion banner rerun here. Coming up on the 3rd. Yeah, it's basically the strongest wit card in the game. Did I stream Suiko 4? I mean, yes. It's part of the series, and also Tactics wouldn't have context, or like the best context without 4 as well. You like how my Suiko 4 playlist is 4 mods, while Suiko 5 is 12 mods? Yes, I mean, 5 kind of has the opposite problem of 4. 4 is super undercooked and too short, and 5 overstays its welcome. Yeah, Fine Motion. The Wit SSR. So there should be a rerun for her banner on March 3rd. Oh, you have a copy of her? Well, she, like, Zero Limit Break is gonna be kind of whatever. So, if you pull on that banner... Actually, yeah, you might want to pull that banner to try to get 4 copies. So you can max her. She is a pretty strong card. And that should get you a bunch of SRs to max along the way so that your deck can fill itself out. Five is your favorite of the PS2 era? I think that's the opinion of most people. Because, like, I enjoyed what 3 tried to do with a lot of things, but just 5 mostly did things better. Like, 3 was kind of an experiment and it
failed in a lot of places and succeeded in a number of other, but just can't really compare to 5, I guess, I would say. You won't get her to max, you only get 1 pity. I mean, you said you had... Well, I guess here's the thing, is that... you could, but you're pretty much gonna have to commit your entire stash if you want to chase it. But, like, there's extra incentive. Because you really want those other cards. Since your deck is otherwise struggling with their current SRs. Yeah. Yeah, 3 was good for the multiple perspectives. That's why, like, I've mentioned that I think Suikoden 3 does the morally gray thing across multiple factions better than almost any other game I've encountered thus far. Like, 3 has its pales compared to Suikoden 3 as far as actually addressing morally gray stuff. Yeah, you see, you have almost 60,000 carats, and 60,000 is kind of the statistical expected for chasing an SSR. And you already have 1 copy, so it tilts the odds in your favor. Because 60k would get you to 2 pities, and statistically you would get, I guess 3 copies along the way, so you might not even need to get to the 2nd pity depending on what your luck looks like. And then hopefully you get a bunch of maxed out SRs along the way too, and suddenly you'll have a really strong deck. Your luck is bad. But what about what the Pulse Simulator is telling you? You do well in simulation, but yeah. Yeah, I think that would be your best opportunity. If you're looking for an excuse to pull to flesh out the rest of your deck, the Fine Motion banner is the one where you should do it. Either that, or I guess you could wait for the Narita Top Road banner down the line. That's another option, but that would involve additional weeks of waiting. So it's up to you. I guess also noting that the Narita Top Road card is significantly more specialized. Umamusume 綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは4番、5番、琵琶早秀。これから第2コーナーへかかっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー。5番。You should wait. You're guessing would be the smarter thing to do. I mean, there's pros and cons. Because Fine Motion remains the strongest wit card for a long time. Like, for longer than Narita's, Rain is a speed card. Because Narita Top Road is basically, she comes in for the 3rd scenario, is great for the 3rd scenario, and then after that, is kind of dead weight. 続いているその外並んで3番少し離れて1番外を通りまして12番大欅を越え4コーナーへこの直線で勝負が決まる And the 3rd scenario is supposed to be like a big pain, so you would have a much better time by investing for that specific scenario, but then you'll have to deal with having Narita not be so good after that.
Whereas if you pull Fine Motion, she'll be helpful for you in your current scenarios, and she'll be helpful in Track Blazer. And then I think she's still useful in the 4th scenario before she finally gets Power Crept. この子にかなう馬娘はいるのか。エルコンドルパーサー、見事に完勝。共同通信杯を制しました。 But I guess the thing about that too is like getting Power Crept and being second best means that you probably still find like niche uses with decks that want to field multiple lit cards, for instance. So. Try Fine Motion, watch you use all your carrots and finish with 2 Limit Break. Yeah, unfortunately there is the danger of being that unlucky. It's, I think it's pretty unlikely, but I have definitely heard some stories of some people running into problems like that with like the recent Fuku Kitaru pulls. Unfortunately, statistically, someone's gonna get screwed when that many people are pulling the banner. If that happens, you think he would give up the game in sadness? Well, I guess hopefully it doesn't come to that. I guess it is a shared banner too, so there is also that danger of being spooked by Kawakami Princess. Which I guess if you accidentally end up with like some copies of her, she might be actually more helpful than some of the other speed cards you get a hold of. Umastan. I mean, that's great, but okay, where are my greens? I really need the greens. We're groundworking, please. Yeah, damn. I kind of want to hit this because it would also push Kita to Spirit Burst, but like, we actually need to get some Spirit Burst here. We might actually lose to Unity too. And that would be tragic. Need sleep. Get up for 21 hours, yeah. Hopefully have a better sleep than last night. エルコンドルパーサー。実力は完全に上位ですね。Thanks for watching. 今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはマルゼンス。Tomorrow is Path of Radiance. 西の札は期待通りの結果を出せるか。一番人気エルコンドルパ As a PSP Suikoden, can't talk or yeah, can't say anything about that myself. I haven't played it. 2番手の位置で先頭を伺うのは14番。さらにはエルコンドルパッター。少し後ろから8番、3番、追走。外からダリラブライアン、11番。並びかけてきた。そのうち並んで西の札は待機シャトル追走。それを見るように岸焼けぼの1馬審査1番。外から13番。そしてそのうちからいたのはゴールドシチー。少し後ろから17番。大欅を越え4コーナーへ。互いに足を止めている展開。これは直線勝負になるか。さあ外から先頭を伺うのはエルコンドルパッター。エルコンドルパッター。前を狙っているぞ。まだ牽制し合っているのか。互いに探り合いのままレースが進みます。これだけ密集しているとここからだ。最後のコーナー。最初に駆け抜けてきたのはエルコンドルパサー。残り400。エルコンドルパサー。速い速い。もはや独走状態。エルコンドルパサー。先頭はエルコンドルパサー。これは強い。200を通過。強すぎる。
Might be here unless Guru is still on at the same time. He kind of built a character he's gonna use and engage. Fair enough. 2着はゴールドはいと優勝大賞見る圧勝 Although I'll probably be on long after he's signed off, so there's that. So yeah, if you want to pop by after he's done. You have the PSP game fans waited as an ISO, you just yet to start it up. Oh, so you haven't played through either? Today we're on at the same time. エルコンドルパ I mean, yeah, we do tend to run a bit simultaneously, but like 世界最強の走りをお見せしましょう he signs off much earlier than I sign off. Alright, good night. 注目の1番人気4番すべての You played 5 minutes of が切られ it. ました Just as a test? 戻って綺麗なスタートを切りましたこれは位置取りが熾烈になりそうですね。声優スカイとミホノブルボンこの2人が競り合っているぞ期待通りの結果を出せるか1番人気エルコンドルパサー声優スカイ快調に飛ばしていきますさあ1コーナーから2コーナーへ向かっていくウマ娘たちさあ花に立ったのは声優スカイこのままリードすることができるか2番手の位置で先頭を伺うのはミホノブルボンうちにはシンボリルドルフ4番手9番エルコンドルパサー続いている少し離れてリワハヤヒデ I'll keep updating on Discord. Alright, sure they. 少し離れて14番それを見るように18番内の方から動くか後から3番あとはスペシャルウィーク後から1番 Most of your knowledge of is that it lacks Stars of Destiny, which is of itself kind of a red flag for a Suikoden 順 game. 位を振り返っていきます先頭は変わらず星雲スカイ続いてミホノブルボンリバシースターシンボル Yeah, ルド I mean, そして外目を突き出しては I guess Tactics didn't do a full Stars of Destiny set. さらに2番そして外目を Granted, I guess it borrowed a number of Stars of Destiny from 4, but you know. 少し離れて3番7番並んできた1馬身差スペシャルウィーク1馬身離れて13番その後ゴールドシップ残り 1000m を通過少し後ろから10番内から6番1番現在シンガリラシンボリルドルフ先頭を進みますがこれは正解でしょうかかかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。大欅を越え4コーナーへ勝負は最後の直線に持ち越されたエレフォンデルパサー前を狙っているとじりじり詰めるウォッカここで抜け出したエレフォンデルパサー外で足を溜めています最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはウォッカ400を切りましたウォッカリードは1馬身一気に上がってくる Neither did the visual novels, but those are in universe, they could be forgiven. だが後 True. 半追いすがる残り200ウォッカ足色は衰えないウォッカしかしその差はわずか Condor? エレフォンデルパサー No. 食らいついていくスペシャルウィークのウォッカもつれるようにゴール Guess we're getting third. Rip. 次こそ絶対勝ってみせます Got stuck on Vodka's big butt. Even Tier Craze had Stars of Destiny. Yeah. 私が世界最強にな Which, I guess... Well, I guess the games don't put a huge amount of emphasis on it in general, but still. I guess it kind of... The stars do sort of lose their meaning a bit in Tier Crees with 走りにキレがないような there being no true runes. 太陽のように燃えているというのに Oh boy, we have a failure chance もっと here. もっと走りたいのに This might be really bad. もう動かないです They're like, 少し the move we should be doing is resting for summer.
Well, we have like singular runners who should be good enough, except for Kita-san. Our long team is like super underbaked. This Unity could be trouble for us. 青春杯今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは待機シャトル。8番9番期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー待機シャトル。早くも先頭に躍り出た。1コーナーから2コーナーへ向かう。花を奪っていったのは待機シャトル。2番手の位置で先頭を伺うのはエルコンドルパサー。それを見るように9番後から8番さらにゴールド7外には6番少し離れて3番外を通りまして5番その外並んで12番少し離れて7番さらに1番4番最高峰だ待機シャトル。先頭を進みますがこれは正解でしょうか。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ8馬身。さあ荒れる福島ここからどうなるか。集団が一つにまとまって混戦状態です。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。先頭は変わらず待機シャトル。続きましたエルコンドルパサー。後ろ9番8番4番手それを見るようにゴールド7 1馬審査3番それを見るように12番1馬審査1番第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか最後の局面です。栄光まで400互いに足を溜めている展開。果たして抜け出すのは誰だ。エルコンドルパサー前を狙っているぞ。並んでくるエルコンドルパサー200を通過エルコンドルパサー。足色は衰えない。まだ勝負は続いている。先頭エルコンドルパサー。 Okay, well, we didn't get wrecked by Gold City. エルコンドルパサー1着でゴールイン。世界最強はそうエルコンドルパサー。 That's one of the more likely lanes to fail against this opposing team. That we drew, which... That's not really much better than losing. 引き分けか。上々コラボだね。いきますよ。もっともっと練習で。 Feature act, huh? That doesn't really help us. This run might be glued. It might just be. We'll have to see though. Well, we sort of recovered the unity at this point. It's a shame the game didn't let us set all those prepped unities off earlier though. もっともっと走りたいのに。上々。食らいついていくだけ。注目の1番人気10番美しいスタート。各馬娘
娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。これから第2コーナーへかかっていきます。サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手はエルコンドルパサー。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ9馬身。先頭集団を見ていきましょう。先頭はサイレンス鈴鹿単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのはエルコンドルパサー。3番手に3番、その後からオグリキャップ、少し離れて4番、この辺りまでで先頭集団を形成しています。先頭は相変わらずサイレンス鈴鹿、続きましたエルコンドルパサー、その後3番、少し後ろから4番、すぐに続いてオグリキャップ、外から6番、内を回ってゴールドシチ、そしてその外から行ったのはグラスワンダー。少し離れて2番、大欅を越え4コーナーへエルコンドルパサー、ここで抜け出した。先頭は見合ったまま、このまま直線での争いになるのか。集団が一つにまとまって混戦状態です。これだけ密集していくと紛れがありそうですね。エルコンドルパサー、花を進む。さあ内から先頭を伺う。さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入った。残り400、エルコンドルパサー。 I like Gold City's here to try to get revenge. エルコンドルパサー、先頭はエルコンドルパサー。これは強い。200を通過。2番手争いはサイレンス鈴鹿、グラスワンダー。 Can't catch this bird 先頭 though. はエルコンドルパサー。変わらないエルコンドルパサー。世界最強はそうエルコンドルパサ観察させてもらうよ。私が張り切っていこう。トレーナーさん、 Yeah, it's that line's a little behind. コラボだね。 Not as much as I assumed it would have been, but 私が still a bit of a problem. コラボだね。 もっと食らいついていくだけ。 If we manage to go from 1 spirit burst to 5 in a relatively short amount of time. 注目の1番人気。折り返し、今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはスマートファルコン、エルコンドルパサー、9番、期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー、 I guess you ought to put スマ L ー on トファル dirt コン instead 快調に飛 of ばしていきます。先頭は turf ス mile マー this トファルコン time. 単身で飛ばしていきます。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。さあ花に立ったのはスマートファルコン。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は8番エルコンドルパサー、この位置につけています。1馬身差9番進行ウィンディー、5番手3馬身離れて3番差がなく1番向こう正面に入って先頭はスマートファルコン。スマートファルコンまだリードをキープしています。続いて8番3番手エルコンドルパサー、後ろ9番5番手に進行ウィンディー、2馬身3馬身開いて3番、そしてその外から行ったのは10 So 番。 there's the chance we get into a position where we don't just like explode against that F. 後方2番手に6番11番最高峰だ。意気揚々と先頭行きます。スマートファルコンどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが、栄光まで400、第4コーナーを進んで得点へ向かう。ここからスパート、一気にレースが動きます。ここからだ。見せて。エルコンドルパサー、ここで上がってきたぞ。
残り200スマートファルコン苦しいけど粘っているエルコンドルパサー並びかけてきたエルコンドルパサー完全に抜け出したエルコンドルパサー世界最強はそうエルコンドルパサー Yeah, that's better. 特盛りだね。上々。さあ、カズヤの時間をあげるわ。While walking around the central plaza, I spot Major Groundwork. Alright. My shoes are on tight, and my legs are all warmed up. Now I just need to wait for Air Groove. Oh, Air Groove! You were wonderful in the photo shoot! Would you like to join us for some tea? Oh, thank you for your kind offer, but I'm afraid I have a practice run coming up. You're going to run? Would you mind if we watched? Just for our own reference. すまない。 Sorry, I only practice in environments where I can focus completely. I'll let you know if there's an opportunity for you to come and watch, but this time... Air Groove, it's okay. I'm fine with them watching. But, Dover, but you... ええ、 It's fine. I want to check something. お願いです。 So, please, let them watch us. わかった。 Alright, could you head to the track ahead of us? I'll be right there. はい。 Okay. I can't believe we get to see a race between the school's best. Let's go grab some good seats. I'm not going to go easy on you, Dober. 負けませんから。 Good. I'm not planning on holding anything back either. ほう。 Oh, big talk. I'm excited to see whether you can back it up. And they're off! Holy smokes, they're already running that fast? Such incredible speed. Neither one's giving up their lead. I won't lose. In fact, I'm barely getting started. Go, Air Groove, go! You've got this, Dober! No matter how huge the obstacle, I will overcome it. I lost by 7 lengths. Dang it! There are still some hurdles I can't clear. やるな。 No, that big talk was more than just hot air. You had me in a panic for a moment back there. So, were you able to check what you wanted to? Yes. I'm still no match for you. I go too hard and end up exhausting myself. けど、 But I'm glad. This frustration is proof that I'm making progress. Yeah, Dober, you really changed. Seems that way. Energy down, guts up. The bigger picture, field of view. Yeah, late surgery or field of view. Those are usually not that good. And she takes energy away for it too. Rip. 観察させてもらうよ。 Would be nice if she'd give us the ゲルのやる気はフルチャージ。世界 think 最強 Dover の as 走り Sunny. 見せてあげましょう。 Yeah, sunny days. That would help us activate Groundwork. But she has yet to cough it up, despite the fact that, like, I'm pretty sure when I ran the SR version with
Haru, I was constantly getting sunny days. So, you know, funny desire sensor things, I guess. 食らいついていくだけ。飛び立つ。観察させてもらうよ。 And we're getting nothing but whip turns. 誰に。エルのやる。エル、完璧。トレーニングいつでも始められますよ。注目の一番人気12番。抜けるよ。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。サイレンス鈴鹿と美穂のブルボン、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー、サイレンス鈴鹿快調に飛ばして行きます。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。花を奪っていったのはサイレンス鈴鹿、美穂のブルボン。並んできた。早くも激しい競り合い。それを見るようにダイワスカーレット外で16番、差がなく6番、内から2番、外には18番、内の方から名将怒涛。1馬審査琵琶早秀エルコンドルパサー、ここにいます。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ14馬身。先頭は依然美穂のブルボン1馬身リード。続いてダイワスカーレット、さらにはサイレンス鈴鹿、あとは16番少し後ろから名将怒涛、18番外から行く。その後ろに琵琶早秀、そして内目をつきましては2番エルコンドルパサー。並びかけてきた。ここは第3コーナー桶狭間ポイント。少し離れて6番、すぐに続いて15番1馬審査13番、そして10番外から11番1馬審査14番、そして内目をつきましては1番。第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート、一気にレースが動きます。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。この直線で勝負が決まるぞ。さあそこから先頭を伺うのはダイワスカーレット。ここからだ。400を切りました。最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのは美穂のブルボンエルコンドルパサー。完全に抜け出した。残り200、2番手争いは美穂のブルボンサイレンス鈴鹿エルコンドルパサー。リードは4馬身。後ろに突き放してエルコンドルパサー。世界最強はそうエルコンドルパサー。上々両 These turns are definitely not it. コラボだね。 Ooh, gold scam inspiration. 力が溢れ出しそうです。 Nice long ass. Well, I'm gonna have to rearrange our Unity teams, because... Well, we do have a bit more stamina than usual, but it's probably gonna still be a problem. Yeah, decent stats. Long aptitude. One hit for Bear Curl of Blessings. Yikes. These inspirations have definitely not actually been doing anything to help us on skills for the most part.
clicking King Hella almost off by herself. This. Oh, we got firm conditions. We have a singular component. Oh wait, I guess we did get sunny days somewhere. Okay. So we have 2 of the green skills. And then we probably do prudent positioning, because like at our post proficiency is not gonna... It's not gonna be a good choice. It's a shame we don't have Ace Chasers, Savvy. Granted, I guess we also need skills, so... We're not skill stats. Although, we're sort of recovering, but... Hey, speed is definitely in a bad position. This is where we wanted to be at the start of the year, not right before summer.注目の1番人気11番表スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー、サイレンス鈴鹿快調に飛ばして行きます。先頭はサイレンス鈴鹿単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手は2番エルコンドルパサー、ここにいます。あとは10番、すぐに続いてエアグルーヴ、内からゴールド7、その外並んで17番、1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿、このままリードすることができるか。続きました2番、そしてその外から行ったのは17番、さらに外からエアグルーヴ、5番手13番、その内並んでゴールド7、そしてその内から行ったのは3番、外から行く15番、そしてその内エルコンドルパサー6番、続いている向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ8馬身、集団が一つにまとまって混戦状態です。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。順位を振り返っていきます。先頭は変わらずサイレンス鈴鹿、続いて15番、その内並んで17番、さらに内から3番14番、続いているその内並んで13番ゴールド7、追走外を回ってエアグルーヴ、そして内目をつきましてはメジロライアン、少し後ろから6番、さらに待ちかねタンホイズ、その内並んで10番、内を回ります2番エルコンドルパサー、ここにいます。まもなく第4コーナーカーブ、内から来るか外から来るか、最後の局面です。この直線で勝負が決まるぞ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあそこから先頭を伺うのはエアグルーヴ、さあこれから坂、2側の舞台はこれから坂がある。行きましたエルコンドルパサー、エルコンドルパサー、まくって上がってくる。ここからだ、見せて残り200、エルコンドルパサー、抜け出したエルコンドルパサー、足色は衰えない。2番手争いはサイレンス鈴鹿、エアグルーヴ、やりましたエルコンドルパサー。 It's a pretty epic sneak through the middle in the corner there. We actually, well, except for Tachyon, Tachyon is only a long B. I think we actually have more stamina than the other people who would be doing long. Wow, our team comp is kind of messed up. Alright, well, I mean, we're going against something that shouldn't be that hard at this point.
ね。揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。期待通りの結果を出せるか。一番人気エルコンドルパサ Prospects against Zenith are definitely gonna be scary, even if we do recover the speed stat 先 here. 頭は北サンブラック、単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手はエルコンドルパサー、少し離れてダイワスターレット、間もなく第4コーナーカーブ。さあ花に立ったのは北サンブラック、このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはエルコンドルパサー。 Otherwise, I think speed or wind power in a good enough place. It's just like getting those speed turns. It's been a real struggle over these last 2 nights a lot of the time. 2番少し離れて10番内から行く7番後方2番手に3番1番最高峰だ。第1コーナー回って第2コーナー、涼やかな風を肌に感じる札幌の地。先頭は相変わらず北サンブラック、続いてエルコンドルパサー、1馬身離れてダイワスターレット、その後ろ8番、その後ろに待ちかねタンホイザ、後から11番2番並んできた。それを見るように12番少し後ろから10番1馬身差7番外で3番1番最高峰からのレースになりました。意気揚々と先頭行きます。北サンブラック、どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。2周目の向こう上面、各馬娘たちの動きが激しくなっています。残り 1000m を通過、集団が一つにまとまって混戦状態です。これだけ密集していると紛れがありそうですね。先頭は変わらずエルコンドルパサー、続きましたダイワスターレット、3番手には北サンブラック、待ちかねタンホイザ、並んでくる後ろ10番、そしてその外から行ったのは2番5馬身離れて11番1馬身離れて7番第4コーナーカーブ。ここからスパート、一気にレースが動きます。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。栄光まで400、じりじり詰める待ちかねタンホイザ、待ちかねタンホイザ、ここで抜け出した待ちかねタンホイザ、ここから一気にちぎるか。残り200、待ちかねタンホイザ、足色は衰えない待ちかねタンホイザ、リードは2馬身、強さを見せつけて待ちかねタンホイザ、今勝利です。この子にかなう。 Made the long work. ちょっと私はまだ So 満足できません。 surely everyone else clean up the rest. Well, turf mile self-destructed a little, but that much. Not by too much. Still at a pretty big disadvantage here in terms of speed, but Senior Summer did make a genuine effort here to help us out. It's just, it's probably too little too late. We are getting some pretty big speed turns here. Curvature potentially not gonna show up here again, man. 誰にだって負けるつも上々良好。
It's the wrong Kita event. Yeah, I think we might be cooked just on curvature. パーフェクト。 Damn, and the speed was making an epic comeback too. 注目の1番人気14番。世界スタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはエルコンドルパサー17番ヒシアマゾン。長丁場のこのレースですがエルコンドルパサー早くも先頭に躍り出た。2番手の位置で先頭を伺うのはゴールドシチ。1コーナーから2コーナーへ向かう。注目株のエルコンドルパサー現在トップ。続きましたゴールドシチ、そしてその内を回ってヒシアマゾン。その後34馬身開いて17番外スペシャルウィーク。その外並んでオグリキャップ。6番内から行く。その内並んでジンボリルドルフ。その後ろ3番差がなくテイエムオペラオ。内で5番それを見るようにウォッカ。内1番外8番少し離れて10番1馬身離れて13番後方2番手に12番最後方ポツンと1人15番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身。順位を振り返っていきます。先頭は変わらずエルコンドルパサー。続いてヒシアマゾン。その外並んでゴールドシチ。1馬身離れて17番5番手にジンボリルドルフ。外から6番スペシャルウィーク並んでくる。あとは3番すぐに続いてテイエムオペラオ。そしてそのうちオグリキャップ。さらに5番少し離れて1番そして10番13番並んでくる。残り 1000m を通過。さらにはウォッカ少し離れて8番その後ろ12番15番最後方だ。意気揚々と先頭を行きますエルコンドルパサー。どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。大欅を越え4コーナーへ。この直線で勝負が決まるぞ。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。エルコンドルパサー花を進む。Gold City spotted again. 最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはエルコンドルパサー。エルコンドルパサー強すぎる。完全に抜け出した。栄光まで400。 Gold City be spotted being left behind これ again. はセーフリード。200を通過スペシャルウィーク食い下がるエルコンドルパサー。これは強い余力を残したままエルコンドルパサー強い走りだ。はいっと優勝快勝エル圧勝。Actually, we might. I think this turn might be. No, this turn does the unique upgrade. So yeah, I think we've missed the boat on curvature, sadly. That's annoying. エルパーフェクト。今のエルは Might as well buy those because they can't possibly be more discounted. Well, I guess no, because we can't even get fast winner during the last turns. So we have hit the SP discount cutoff for those. 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは11番ダイワスターレット、10番期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー。まもなく第4コーナーカーブ。ダイワスターレット快調に飛ばしていきます。長丁場のこのレースですがダイワスターレット早くも先頭に躍り出た。2番手の位置で先頭を伺うのは11番。さらにその外からは12番4番手には5番1個目のホームストレッチです。外目をついてエルコンドルパサー。後ろ6番後から10番少し離れてスーパークリーク。そしてその後ろから行くのはグラスワンダー。外スペシャルウィーク。さらに外からエイシンフラッシュ。少し後ろから3番外目をついてゼンドロブロイ。13番並んできた。後方2番手にテイエムオペラ王。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。順位を振り返っていきます。現在1番手は11番ダイワスターレット。並びかけてきた3番手エルコンドルパサー。それを見るように12番1馬身
シン離れて6番少し後ろから5番1馬身差10番その後ろにスーパークリーク2馬身離れてスペシャルウィーク少し離れてグラスワンダーさらにはエイシンフラッシュ外3番1馬身差13番少し離れてゼンノロブロイその後ろからヘイエムオペラ王向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ13馬身ダイワスターレットまだリードをキープしています残り 1000m を通過先頭から大きく離されて2番手はエルコンドルパサー少し後ろから11番4番手に6番5番手5番少し離れて10番少し後ろから12番1馬身差スーパークリーク外から行くグラスワンダー内をついてエイシンフラッシュさらにはスペシャルウィーク1馬身離れてゼンノロブロイ第4コーナーを進んで直線へ向かう内から来るか外から来るか Condor too powerful. まだ差があるここから先頭を捉える子は出てくるのか最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはエルコンドルパサーエルコンドルパサーこれは強い余力を残したまま残り200グラスワンダー追いすがるエルコンドルパサー足色は衰えないエルコンドルパサーはいと優勝快勝エル圧勝いよいよレース The run sort of salvaged itself. Unfortunately, we missed curvature and we still don't have a third green. 皆さん行きまし Or ょ at う least not one that actually is reliable. Alright, we have ads hitting. I'm gonna let those run refill my water and then we'll see about taking Zenith on. So, we're back. コンドルパサー入場です世界最強の走りをお見せしましょうエルパーフェクト今のエルはコンドルのごとく速く飛べますよいよいよレース本番ですエルメラメラに燃えてきましたトレーナーさん行きましょうエルコンドルパサー入場です世界最強の走りをお見せしましょうエルパーフェクト今のエルはコンドルのごとく速く飛べますよいよいよレース本番ですエルメラメラに燃えてきましたトレーナーさん行きましょうエルコンドルパサー入場です世界最強の走りをお見せしましょう
10 Rook. So let's see what we can do about this team. Yeah, we didn't get an additional Spirit Burst. Man, why is our sprint team like all of our B rankers? What happened here? And they don't. They're all actually sprint specialists too, so we can't really move them. Tactician's got some good stats. And now, Yeah, this is looking a little grim. Not gonna lie. Like, it's not unwinnable, but I think we're at a pretty distinct disadvantage. Take Ron, good luck, Haru. Thanks for the resub. Appreciate the support. Yeah, we're still working on Pasa. In theory, it shouldn't be hard, but it is being annoying. Well, I guess it's probably more harder than and more annoying than Oguri, because we have to get Groundwork. And we're having problems other than Groundwork, too. 注目の2番人気5番 圧倒的強さを誇るチスタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。 Yeah, man, I usually don't like building Groundwork, but what am I gonna do when I only have 3 like real easy dirt runners? 2番快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのは2番。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは And if I don't build Condor properly, what's the point in building? 先頭は2番単身で飛ばしていきます。続いて8番 So if I don't do that, I might as well just build like a deep buffer to put in the 3rd slot. さらには9番その後ろから松金パンホイザ。その後リトルココン。あとは稲荷湾。それを見るように7番後方2番手に1番3番最高峰がリトルココン。What is guaranteed? Yes. 馬場状態を確認しながら走っている感じですね。まだ本 It's 気ではない implied. ですよ。 We're setting up the groundwork for fun. 2番続きました8番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ14馬身。さらには2番8番並びかけてきた。そしてエルコンドルパサー1馬身離れて4番。そしてその後ろから行くのは11番。それを見るように9番 I'm not aiming for like an Omega min-max high roll for her or Oguri just because like that's for Haru, but like she needs to at least have the basic functional kit and 一息つけるといいですが。 a good enough stat line. 先頭は依然8番2馬身リード2馬身3馬身開いて2番外々並んでエルコンドルパサー1馬身差4番大欅を越え4コーナーへ。勝負は最後の直線に持ち越されたエルコンドルパサー。前を狙っているとじりじり詰めるエルコンドルパサー。エルコンドルパサーここで抜け出した。さあ内から先頭を伺うのは8番。ここからだ見せて最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはエルコンドルパサー。エルコンドルパサー強すぎる。完全に抜け出した400を切りましたエルコンドルパサー。先頭は It just looks like Kokon is self-destructing. My entire team is, well, she might pull ahead of the others. リードは5馬身 Let's see. Yeah, she did. So it's a good thing Condor was here. 勝利を手中に収めました。勝ったのはエルコンドルパサー。チームキャラッツ大きな1勝を手にしました。2着にはリトルココン。3着に入ったのは松金 F is for friends who do stuff together. U is for you and me, and N is for anywhere, anytime, and all down here in Deep Blue Sea. You have your Pasa you built for the Dirt CM and your team trials as well, and you're recording wins for each individual runner. She's killing it. Your actual best runner so far. Nice. Wow, we actually pull out the win. So we won against their sprint team. I mean, I guess our sprint team was all the B rankers in the team. I would probably be a little bit mad if sprint didn't win. I mean, yeah, I guess Tactician, our next strongest
winning medium. Dirt was like super suspect, so I'm not surprised that they got owned. Actually, how strong was Taiki? Yeah, Taiki was a little iffy here. So we lost both mile lanes. Clap, no scam. Yeah, I mean, to be fair, I think we scammed them, because our team was a little bit on the weaker side. I'm just gonna do Wit and hopefully we get 2 good speed turns. Although, we didn't get Curvature, so I'm not sure if I'd probably still take her as like a backup, but... I still don't, especially while missing the Groundworks, like, reliable Groundwork setup. I don't know about settling for this one. Scammy, yeah, I should be the default though, you know, that's true. There is very much wisdom in that. セウンスカイここで先頭です。ツインターボ続いている。早くも激しい競り合い。3番手にはサイレンススズカ、内エルコンドルパサー、その後ろに9番、それを見るように待機シャトル、内から行く桜爆心王、13番水槽、待ちかねファンホイザ、外から行く、それを見るように8番、向こう正面に入って。 Yeah, we kind of really ended up in that position against Zenith because we had an unfortunate Unity 2 draw. 現在1番手はセウンスカイ。 続いてサイレンススズカ、その後ろからツインターボ。 The game was bleeding me on Unity until Classic Summer. And Unity 2 ended in a draw, 2 wins, and 2 losses. さらには6番少し離れて、8番少し後ろから、14番少し離れて、15番まもなく第4コーナーカーブ。 内から来るか外から来るか。 Noting that that was on the safe route too. このまま直線での争いになるのか。エルコンデルパサー、前を狙っているぞ。エルコンデルパサー、ここで抜け出した。ここからだ。残り400、最終コーナー。最初に立ち上がったのはエルコンデルパサー。食い下がるセイユンスカイ、エルコンデルパサー。 強すぎる。完全に抜け出した。残り200。これは強い。2番手争いはセイユンスカイ、サイレンススズカ、エルコンドルパサー。強い走りだ。このレースの主役は間違いなくこの子でした。エルコンドルパサー URA ファイナルズ予選を制しました。2着ははいと優勝。 It's officially Friday, so you can't have meat unless it's fish. But yeah, since Ash Wednesday is the only other non-Friday in Lent. Means Thursday is wedged between those two for the first week. When you only had 24 hours for a burger. Man, I guess that's like a couple of meals still. Yeah, 24-hour timer has elapsed. Man. I wish the back half of this senior summer was in the last run. Even though, I mean, I guess we missed curvature there too. But like, this is actually gonna get close to 1200, and the last one just like petered out so sadly. Oops, you went to Unity with your parents, babe. Oops. Although I guess I did. I kind of debated if I wanted to go back to Euro Finale with the opera I created that I'm using as a pairing with Condor here. Because like, normally I would default to that, but like,
すぐに続いて1番少し離れて3番 You know, I would actually prefer the Unity Cup Spark for 並んできた。そしてその外から行ったの for は a power 15番少し後ろ variant. から5番内オグリーキャップその外並んでエアグルーヴ6番追走 And also wanting to get like the nimble navigator hints and stuff. 順位を振り返っていきます。依然として名将怒涛続いてエルコンドルパサー1馬審査グラスワンダーアグネス・タキオ並びかけてきた5番手に3番さらには1番そしてその後ろから行くのはゼンノロブロイその外並んで11番それを見るように6番 So I still ran like my normal G1 track set with her in Unity. It definitely made Unity, like the actual Unity races, very iffy. 12番第4コーナーカーブ内から来るか外から来るか最後の局面です。じりじり詰めるエルコンドルパサーエルコンドルパサー Oh, if you have enough time, you do Euro grandparents and Unity parents. That has been the case since Unity released. At least not successfully. 残り200エルコンドルパサーリードは5馬身 That's the problem with parent farming, right? エルコンドルパサー強い走りだ All that RNG in the Spark set. 優勝快勝圧勝 I was kind of shocked that the opera turned out decently. Because I was waiting to get scammed with 1-star power or whatever. 上々良好絶好調 I guess are we? Let's see, 160 or 1167. We're gonna come up like slightly short. Unless the report. I don't even know what the reporter is at. We can't even see her. Alright, there she is. Never mind. She was. Never mind. I just can't see. Actually, she'll actually cap us off. いきますよ There we go. Oh, I guess we weren't even answering it yet. Forgot about that. いよいよレース Well, now we're just overfilling. エル What's the conditions for? So we could technically get winter here. エルコンドルパ Yeah, we'll grab Umamusume. Why not? I guess. Well, this is another like super unreliable one, but Sympathy could technically set Groundwork off as well. Actually, I don't know if this. This skill set actually, I don't know if it did that well. So we got a lot of sort of irrelevant stuff. I guess there's the Pace Chaser corners. Sure, we'll run with this, I guess. 勝ちは十分に狙える3番人気1番エルコンドルパサー 晴れ渡る You'd say as long as Unity is a meta career, getting sparks for the relevant skills is good. みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。 Yeah, I have Sunny and Firm
快調に飛ばして行きます。エルコンドルパサーペースが速い。ちょっと前に出ましたね。第1コーナー回って第2コーナー、先頭はマヤのトップが単身で飛ばして And all the other options. My options are basically outer posts, sympathy, or prudent positioning for trying to get the third. 7番外で17番2馬身離れてリトルココン、1馬身離れてハッピーミーク、第2コーナーを抜け向こう上面に入った。先頭は相変わらずマヤのトップが続きました。エルコンドルパサー少し後ろからジンボリ・ルドルフ8番4番手、それを見るように7番、さらにはビターグラッセ、そしてその So I guess even if I had gone curvature, this would have そして been その外から行ったのはハッピーミーク。 would have been wondering a bit about this run. その後13番、それを見るようにナイスネイチャー少し Print is the most consistent out of it. It's true. その内並んで11番、さらには9番内から行く2番、第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。エルコンドルパーサー花を進む。ここからだ、見せて。45を切りました。最終コーナーを And of course, since I'm setting up Groundwork too, I'm wanting to set up barrel curl. エルコンドルパーサー強い。 So that end to end, we trigger Groundwork. Ideally, we trigger a Groundwork at the start and then barrel curl at the end. Take advantage of the activate many skills things cascading. URA ファイナルズ決勝。はいと、優勝快勝圧勝。 So if Groundwork goes off successfully, that's already 4 out of the 7 skills required for bar curl. Kingdom Hearts still ended up in 2nd and 3rd. You know what annoys me? That I have multiple instances of standard distance in the parents and grandparents, and there's a chance for firm conditions in there too, but like, the inspos are just completely face-planting. At least skill-wise. They're technically doing okay for stats, but skill-wise, we're just not getting much of anything. Failed debut, slow meta. Failed to cure it twice, but wins hopeful stakes with 150 speed. Sure, why not? If the AI can do it for us in random G1 races, we can do it to them. Yeah, actual legit good stat line here, just...
skills, man. Actually, also, if any of those spear bursts had given me pace chasers, Abby, that would have solved everything too. Or I guess all the groundwork stuff. Yeah, so I guess it'd be prudent positioning. Man. I mean, the track type does, like, make Rushing Gale technically decent. I guess it could technically... it could technically set off Groundwork as well, I think. If it happens on the starting straight. Topic. Yeah, I guess if I wanted to take... I guess I could drop, like, Rushing Gale and only do straightaway acceleration and pick it up or something, but... Oh, this is not that discounted, though. Yeah, maybe pass if it's only one hint here. Well, I guess we're picking Sympathy anyway. I guess I'd probably be dropping... Alright, nah, I probably would've... I guess what I wanted... If Curvature was here, I don't know if I would've dropped It's On or Rushing Gale. Probably Rushing Gale, because his hints kinda suck. I got more consistent Excel. Topic is an acceleration there, right? Because that's... Doesn't that have speed when challenged? Yeah, it's a tier 1 speed when challenged. Blocked on the side. Yeah, I've got my Give Mummy a Hug. Yeah, mid-race velocity. Yeah, I guess... Because then it's no stopping me and then Give Mummy a Hug would be my main accelerations. Yeah, I guess if Curvature was here, I'd have to debate which one I'd really want over It's On and Rushing Gale. And so sad, this was almost it. And then the random long S2 is kind of funny. We keep getting hit by that instead of any actual dirt or mile hits. That happened to Oguri like twice yesterday too.
So yeah, I think this would have been a pretty good cascade into, like, from Groundwork into Barcarolle. Never mind her own unique, plus Mummy, give Mummy a hug. I guess Groundwork is still in question. There is that. Because we only have the 2 greens that are consistent in it. We're either hoping for prudent positioning or sympathy. Or maybe Rushing Gale goes off early. Yeah, that was so close. You know, I guess for now I'll tag her in case, like, somehow we don't make something better. But we definitely want to replace this one if we can. But I know how finicky Groundwork can be, so... Alright, we have 3 Boros left. Back into the mines. Would be nice if the parents or grandparents could actually do something with the green or white sparks for greens that they have. So we have multiple chances for a standard distance every time. I guess there's also races could also just throw random Winter Runner or Tokyo Race Course at us. That would be nice. Or I guess again, Spirit Burst can generate Pace Chaser Savvy. There's lots of options. The game just decides not to give them. Friendship's being a little weak here. This will probably overflow, but like doing a wit turn there is gonna be very unproductive. That's more like it for win turns.
は負けられない一番人気4番 Sneak indeed, Kirby. Sneak indeed. 晴れ渡る。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。エルコンドルパサー先頭に立つのか。芝からダートに入ります。2番手の位置で先頭を伺うのは5番、さらに外から6番、9番並びかけてきた。差がなく8番、そしてその内を回って2番、少し離れて7番、1番並びかけてきた。少し後ろから3番エルコンドルパサー。 Well, I guess this debut has another one of those packs that's just like 80% late surgery and エル end コンドルパサー早くも先頭に躍り出た。続いて5番外から8番、その外並んで9番内1番、その外並んで6番1馬身差2番外から行く7番1馬身離れて3番意気揚々と先頭行きます。エルコンドルパサーどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。大欅を越え4コーナーへ。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくる。ここからだ。最後のコーナー最初に駆け抜けてきたのはエルコンドルパサー。栄光まで400。エルコンドルパサー強い、強すぎる。完全に抜け出したエルコンドルパサー。先頭はエルコンドルパサー。これは強い。200を通過。食い下がる8番エルコンドルパサー。リードは9馬身。速い速い。エルコンドルパサー強い走りだ。このレースの主役は間違いなく世界最強はそうエルコンドルパサHail out here, robbing us of energy. Of course. 世界最強の走り見せてあげましょう。賢くなります。 Oh, firm conditions though. Alright. I forgive you, Halo. So we have 1 out of 3. Although we also need to get Groundwork itself, so Smart Falcon needs to show up. 私が世界最強になると。さあさあ。行きますよ。 Actually, it's kind of funny that Pt67 hasn't been giving us focus. 上々。 So I usually get spammed with that. 練習でもっともっと。 Unfortunately, the wrong savvy, because Falcon's incapable of giving that to us 3 hints. 走りに切れる。 Or the one we want. 行きますよ。飛び立つ。賢くなります。私賢くなります。トレーナーさん。 I'm also very curious to be sitting here being like, man, I hope Dober gives me sunny days.
Surprise, Rudolph with rainy days. Sorry, Rudolph, that's the opposite of what we need. Actually, speaking of funny jump scares, when I was doing that opera run earlier too, I was using a deck that didn't include Rico, and I had like rare Rico show up with the start to the recreation event. 12番エルコンドルパーサー実力は誰をもみ And it was too late in senior year for me to complete it, but I was still able to use it for a little bit of extra stamina and to get to the third event to pick skill points to get the opera. So we got a bit of extra skill points. So that was cool. さあ先頭に立ったのは10番すぐに続いて8番10番と8番2人とも花は譲りませんハイペースで流れる展開もありえますね花を奪っていったのは10番8番追走2馬身離れて3番そしてエルコンドルパッサー1馬身離れて18番3馬身離れて9番1馬身差ウイニングチケット少し離れてゴールドシップ外にはキングヘイローそして11番4番追走向こう上面に入って先頭は8番現在1番手は10番差がなく8番3番並んでくるさらに18番1馬身離れてエルコンドルパッサー2馬身3馬身開いて9番外を回りますゴールドシップ少し後ろからウイニングチケット1馬身離れて4番さらには11番その内並んでキングヘイロー外から13番2番並んでくるそしてその外から行ったのは17番少し離れてアドマイヤーベガ14番並びかけてきた間もなく第4コーナーカーブ内から来るか外から来るか最後の局面ですこの直線で勝負が決まるぞエルコンドルパーサー前を狙っているぞ中山の直線は短いぞ後ろの子たちは間に合うかゴールドシップ並んできたゴールドシップ完全に抜け出した前は2人がしのぎを削る残り200ゴールドシップ譲らないかゴールドシップ足色は衰えないエルコンドルパーサー getting robbed by the gold ship. ゴールドシップもうちょっと私はまだ満足できません Guess Pasa run out of stamina to use for her unique. I guess we're not a great place for Unity again. We got 22 whites, so I'm kind of surprised we don't have a few more E rank runners. エルコン出走です注目の1番人気チームキャラさあゲートが開いた各馬娘綺麗なスタートを切りましたこれは位置取りが熾烈になりそうですねこれから第2コーナーへかかっていきます期待通りの結果を出せるか1番人気エルコンドルパサー3番快調に飛ばしていきます先頭は3番単身で飛ばしていきます先頭から大きく離されて2番手は7番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ10馬身さあ花に立ったのは3番このままリードすることができるか2番手の位置で先頭を伺うのはエルコンドルパサー後から7番1馬身離れて1番1馬身差大宅ヘリオス1番落ち着かない様子先頭3番レースはよどみなく進んでいます続いてエルコンドルパサーあとは7番1馬身離れて1番2馬身3馬身開いて大宅ヘリオス外を回って6番1馬身差4番外で8番12番続いている大欅を越え4コーナー Rumored that there may be a Fox McCloud cameo in the Mario Galaxy movie, which you doubt because you know that requires them to care about the series. I guess what if it turns into a Smash Brothers angle instead? 残り200食い下がる1番先頭は変わらずエルコンドルパサーダイレクションだエルコンドルパサーゴールイン
Star Fox is being given like 3 last chances, and each one more or less just retreads 64 again. チームに勝利 Rip. をもたらしました。世界最強はそうエルコンドルパサDraw on the long game. ー私たちウィナーです。もっともっと Oh, there's some Spirit Burst. 観察させてもらうよ。 Not Pace Chaser savvy. Also not Pace Chaser savvy. You assume they'd use Pokemon or Legend of Zelda for that phrase? You know what? True. As make the most of, I mean, but what if it's Link and Pikachu and Fox and Clouds? Just go full Smash Brothers invasion. 注目の一番人気16番エルコンドルパーサー The issue is that Pokemon's films are currently handled by Warner Brothers because of the Detective Pikachu film. 曇り空 Legend of Zelda is a live-action one by Sony of all companies. 各馬娘揃って綺麗なスタートを Also, 切 at りま this した point, みんな集中してましたね a Smash Cinematic Universe would also need Sonic in there, and he has his own film franchise too. 7番1番期待通 Same りの for 結果を出せるか Minecraft. 1番人気エルコンドルパサー Yeah, I guess I would open a lot of cans of 向こう上面に worms, 入って but 先頭からしんがりまでおよそ11馬身ここで先頭は7番続きました1番早くも激しい競り合い3番手に18番 Still be 5馬身 funny 離れ if て they 15番 tried to go エルコンドルパサー for it. この位置につけています少し後ろから14番ゴールドシップ上がっていきます1番快調に飛ばしていきます依然先頭は1番続いて7番それを見るように18番エルコンドルパサー4番手5番手に10番外目をついて15番13番並びかけてきた内を回りますゴールドシップ外には14番外を通りまして岩早秀1馬身離れて当選上段大欅を越え4コーナーへまだ先頭は動かないこれは直線勝負になるかエルコンドルパサーまだ抑えたままださあ外から先頭を伺うのは18番エルコンドルパサー外で足を溜めていますエルコンドルパサー前を狙っているぞ最後のコーナー先陣を切ったのは1番飛び込んできたエルコンドルパサー残り400抜け出したのは1番だが後続も追いすがるここからだ上がってきたエルコンドル Cinematic Universe rival the MCU, finally. Many have tried and こ failed. れはすごいエルコンドルパサー True. 足色は衰えないエルコンドルパサーリードは2馬身先頭は依然エルコンドルパサーやりましたエルコンドルパサー他の馬も世界最強はそうエルコンドルパサーエル I guess we'll set up Spirit Burst on Smart Vulcan. トレーナーさん Should probably bear a quick speed here, because Dover is still not orange. 練習です
We are spirit bursting stamina, apparently. There we go. Dover is now orange. No fast learner. Alright, come on, let's see standard distance. Yes? Ramp up in a mummy hint. Actually, genuinely, like, decent hints. Just doesn't help with groundwork. Well, I guess we have maxed out firm condition hints. To wet conditions. Ah, yes, of course. 今のエルはコンドルのごとく早く飛べますよ。ここは負けられない1番人気14番。世代 You're just remembering how Subspace had a whole story arc that had Mennonite trouble with Marth and Ike, making it a little self-insert fanfic from Sakurai's perspective as he created Mennonite. How very meta? さあ花に立ったのは桜爆心号。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはツインター。3番手エルコンドルバサー。外石明物少し離れて2番外から待機シャトル。1馬審査4番1馬身離れて5番1馬審査1番差がなく富士奇跡。1馬審査6番少し後ろから尾行ペガサス。オグリーキャップ並びかけてきた。1馬審査9番大欅を越え4コーナーへ。この直線で勝負が決まるぞ。集団が一つにまとまって混戦状態です。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。 Fun with bad when you like it. Glad to hear. I do remember playing that story and realizing that was like a million years long. Because I didn't know anything about that. I just assumed it'd be like standard character storyline. 今勝利です。はいと優勝快勝エル圧勝。 Alright, immediately on to the derby. Speed's looking a little low, but also Condor has enough stamina for like the Kikuka shows, so you can probably just like out-sprint everyone by starting the sprint much earlier. このままリードすることができるか。続きました10番さらに星雲スカイ。4番手には17番1馬身離れて1番1馬審査6番それを見るように成田ブライアン。 Yeah, it was definitely like I was not expecting it to be its full-on story mode with everyone. さらにアドマイヤベガそのうち並んで2番その外並んで18番少し後ろから5番後方2番手に11番スペシャルウィーク最高峰だ。向こう上面に入って I was playing a co-op with someone too. I think it took us 2 sessions to get to the end of it. さあ先頭に立ったのは星雲スカイ。1馬審査17番内10番成田ブライアン追走6番続いている少し後ろからエルコンドルパサー内から12番後から1番その Somehow managed to tell its story with no words. My snakes kept you waiting, huh? アドマイヤベガ残り1000メートルを通過。それを見るように2番外から行く5番
I don't remember too much about the story, but I do remember it at least being very good at communicating non-verbally. 息を入れるタイミングがあればいいですが。 I guess she didn't have enough stamina to. It's like we should have been pretty overstamped for the derby. I would have expected her to have enough to set off her unique. Then we would have actually won, but oh well. I don't want to click that for a single rainbow. This will be the third wreck. Wait a second, we're 4 Spirit Birds deep and we're still only D rank? How does that work? This game sometimes. It does kind of spoil Mother 3's biggest twist. Not even 14 months after the game released. Whoopsies. 1番人気エルコンドルパサー早くも先頭待機シャトル並びかけてきた待機シャトルエルコンドルパサー2人の競り合いは続いている2人がレースを作りそうですねさあ1コーナーから2コーナーへ向かっていくウマ娘たち先頭を行ったのは待機シャトル2番手の I guess it was foreshadowing about how little they care about revealing spoilers for when they were gonna eventually release Faye and just spoil all the plot twists. そしてその後方には3番2コーナー回って向こう正面集団が一つにまとまって混戦状態ですこれだけ密集していると紛れがありそうですねさあ荒れる福島ここからどうなるか先頭は依然待機シャトル2馬身リード続いて4番3番手にエルコンドルパサー4番手5番そしてその後方には6番11番続いているさらにゴールドシティ少し離れて9番その外並んで12番それを見るように1番後方2番手に3番そのうち並んで2番第4コーナー Stir Smash flowing big twist for no reason. 400を切りましたまだ1馬身以上の差が Wait, that's a trend for Smash? この直線で勝負が決まるぞここからだゴールドシティ道をつくすごい足だ200を通過食い下がるエルコンデルパサー2番手争いはエルコンデルパサーゴールドシティエルコンデルパサー先頭に変わったゴールドシティ I don't think. Yeah, we were gonna hit a gold city there. Annoying. Well, at least we didn't draw this time. That was definitely way more messed up than it should have been for us being 4 Spirit Bursts into Unity. It was only the second race. Technically, it started with Zelda being Sheik. Ah, that's true.
I think we might be back to just not like getting good speed turns. 切るのや But have all the wit, I 観察さ guess. せてもらうよ Also, Smart Falcon hasn't shown up for Groundwork, which is always fantastic. She's showing up for like all her other events, though. 早くトレーニングしましょういきますよストレッチよしシューズよしいつも以上のいい走りができそう We have ads sitting. I'm gonna go refill my water. And then I guess we'll continue with the career. So we're エ back. ルコンドルパサー実力は完全に上位ですね。貫禄すら感じてしまいます。長くいい足を使える持久力がこの子の魅力ですね。
Alright, and we're back. They spoil a big Xenoblade 1 twist 7th character. Lucina, Ganondorf being Twilight Princess, Bowser Jr. being Shadow Mario. Violet's trailer was merging with Sothis. Chat the hilarious bit of we don't have to say why Violet's hair color changes, as it's spoilers, and then character trailer just shows the scene. Whoopsies. Casually dropped Bayonet's real name, which is a big spoiler for Bayo 1. Oh. Did not know that. Hero Dragon Quest XI's relation to Dragon Quest 3's hero via equipment, Cloud's Omni Slash, Sephiroth's existence in Anima and Children. Is Cloud's Omni Slash really a spoiler though? Is the devil form being tamed and controlled by him instead of going feral? Ah, okay. Not even Pokemon is immune? Even Smash 4 had BT's Mega Evolution, which was kept under wraps for most of XY's marketing. I see. So it really was just like foreshadowing for how much they didn't care when it would come to dropping all the spoilers for every FE and Heroes. Condor couldn't beat Suzuka here. It's unusual. Although we are suffering on speed-wise. Wow, apparently this is the first time I've ever lost with Condor against her, too. Hell, Condor Peasant does her best, but she's no match for Silent Suzuka, the other worldly frontrunner. Afterwards, she passes out for pushing herself beyond her limits. One thing's become painfully clear to El Condor Pasa. If there are racers like Silent Suzuka at the Japan Cup, she doesn't stand a chance. She hangs her head dejectedly as she decides to give up on her goal of winning the Japan Cup in her classic year. And then we can just go and still do it if we want, but... not in these runs. We're definitely suffering speed-wise, so no wonder we're getting owned in some of these races. Actually, what are we... where are we at fan-wise? You know what, we might actually have to do the race. Because we need the fans. Is our speed good enough for it? I mean, the game seems to think so, but... alright, we're doing Classic Japan Cup, I guess. 注目の1番人気10番エルコンドル世界の今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。コール It is the one thing that can defeat Sephi. I thought that was Knights of the Round. Is it really? Because I don't... like, that's just dealing the finishing blow after the weird sequence at the end. それを見るようにオグリキャップここまでが先頭集団先頭18番レースはよどみなく進んでいます。続いてエルコンドルパターさらには11番少し離れて15番差がなくオグリキャップ外でウイニングチケットシンボリルドルフ並び方 I never got the impression from like the FF7's presentation that Omni Slash was supposed to be the only thing that could win. 続きましたエルコンドルパター15番並びかけてきたあとは11番
5番手小栗キャップ1馬身離れて That was the lore in the game? Where does that say that though? つきましてはシアマゾン外を回りますウイニングチケットその外並んで動くか内からシンボリルドルフ少し離れて8番外からエイシンフラッシュそれを見るように3番1番追走残り 1000m を通過それを見るように12番後方2番手に13番17番最高峰だ18番先頭を進みますがこれは正解でしょうか18番彼女の客室には合っていますね。大欅を越え4コーナーへ先頭は見合ったままこのまま直線での争いになるのかここで抜け出した somewhat sketch. シアマゾン徐々に進出じりじり詰めるシアマゾンエルコンドルパサー内で様子を伺う最後のコーナー先陣を切ったのはフィッシュアマゾン400を切りましたフィッシュアマゾンリードは1馬身フィッシュアマゾン We won the 先頭 duel. はフィッシュアマゾン Apparently she doesn't have enough stamina to do her unique move. Which could be an uh-oh against Oguri here. Well, second place should be enough for fans anyway. やったぞフィッシュアマゾン並みいる資格を返り討ち圧巻の勝利だ2着エルコンドルパサー3着オグリキャップもうちょっと私はまだ満足できません。Says it being an NPC? I don't remember that one at all. Also, technically speaking, that final bit, you don't even need to use the Omni Slash. Cloud can simply kill him with a normal counterattack. ないよな。観察させてもらう完璧。張り切っていこう。いよいよ。I think the game itself demonstrates that that NPC might be talking out of his ass. 出走です。ここは負けられない1番人気2番青春杯今スタートが切られました各馬娘綺麗なスタートを切りました誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。スマートファルコンと5番この2人が競り合っているぞ期待通りの結果を出せるか1番人気エルコンドルパサースマートファルコン快調に飛ばしていきます1コーナーから2コーナーへ向かうさあ花に立ったのはスマートファルコンこのままリードすることができるか続きました5番スマートファルコン落ち着かない様子先頭はスマートファルコン単身で飛ばしていきます Not really given Advent Children. 5番2馬身3馬身開いて進行 I mean, I guess then that's just Advent Children retconning スマ it. ートファルコン先頭スマートファルコンレースはよどみなく進んでいます続いて5番進行ウィンディ3番手少し離れてエルコンドルパサー1馬身差7番内を回ります4番2馬身差8番内で1番それを見るように10番さらには3番後方2番手に11番そして最高峰6番意気揚々と先頭を行きますスマートファルコンどうでしょうこの展開かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいい You です just got the impression he had a fancy sword attack that ここ happened か to ら win ス the ター fight. ト一気にレースが動きます。まだ1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのか残り Yeah, 'cause like the main story itself doesn't really give that impression for sure. エルコンデルパサー2番手争いは進行ウィンディエルコンデルパサー残り200並んでくるエルコンデルパサーパワー That and Sakurai literally mentioned this lore before demonstrating the Nordic Crater stage. エルコンデルパサーチームキャラッツ大きな1勝を手にしました2着 And 世界最強 like a trailer video? エルコンドルパサー。
Maybe it's a localization issue. FS7's localization is notoriously bad. トレーニングいつでも I 始 mean, め I られま guess す in よ a showcase video. Yeah, I don't know. It feels to me like they were retconning it. Because that fight literally lets you ignore Omni Slash and win anyway. So if that was really the intention at the time, then they would have forced you to use Omni Slash. コラボだね。もっともっと走る。走りに I think we might be cooked on because Groundwork's not showing up. 燃えているという。 Also, I don't think we have the green skills anyway. Yeah, we've picked up like 2 completely irrelevant green skills. Actually, technically 3 if we count the front runner 7. もう動かないです。 That's also being known as a programming quirk because they don't want you to lose it because anything can win that fight, even using a Phoenix down on yourself. If you idle, he just dies on his own too. I mean, that's the thing. If you idle, Sephiroth attacks Cloud and Cloud counterattacks for the kill. Like, that's literally what the speedrun does, because it's faster than using Omni Slash to wait for Sephiroth to attack. トレーナーさん、最高にハードなトレーニングをお願いします。 賢くなります。 飛び立つ準備。 You know that speedrun does that? You watched a lot of FS7 runs? Well, then then you know that they have that in there. Which contradicts what the guy says. 賢くなります。 エルのや 観察させてもらうよ。 Your point is that's a known programming quirk they purposely implemented compared to the game's lore? 力が溢れ出しそうです。 I mean... Like, if they were really that concerned about it, they could have just done it as a cutscene. トレーナーさん、メニューの指示をください。 張り切っていこう。 Oh, finally Groundwork. I don't know if our stats are in a good enough place now. エル、完璧。トレーニングい張り切っていこう。
Yeah, she couldn't do it in a cutscene due to how the battle system was implemented. I mean, not like make it a cutscene where the player has control, just like do it as the cutscene. It's like technically that battle is otherwise pointless. And there's even like an FMV leading into it. Just have the FMV lead into it and then have Quad do the Omni Slash on his own. Like as an animated thing, not an in-battle thing. Man, we're in a Jin with not a great stat line. I mean, I guess the last run gave us a bunch of high rolls when we went into senior summer with stats that are supposed to be what we have going into senior year period, but where are the chances that it does it again? これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはサイレンス鈴鹿11番4番期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパッサーサイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。先頭はサイレンス鈴鹿単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは4番11番3番手1馬身離れてエルコンドルパッサー5番手には8番その外並んでテイエムオペラを1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿このままリードすることができるか。続きました4番2馬身3馬身開いて8番11番続いている少し離れてエアグルーヴ6番並んできた差がなくテイエムオペラをそしてその内を回って7番さらには待ちかねタンホイズ2コーナー回って向こう上面順位を振り返っていきます。先頭サイレンス鈴鹿レースはよどみなく進んでいます。続いて4番2馬身差8番テイエムオペラを外から行くエアグルーヴ追走内から6番その外並んで11番そしてその外待ちかねタンホイズ内をついて7番それを見るようにエルコンドルパッサー少し離れて1番1馬身差14番それを見るようにゴールドシチ1馬身差メジロライアン1馬身離れてエイシングフラッシュ少し後ろから13番後方2番手に5番第4コーナーカーブここからスパート一気にレースが動きます。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあここから先頭を伺うのはエアグルーヴさあこれから坂2側の舞台はこれから坂がある。ここからだ見せて2番手争いはエルコンドルパーサーエアグルーヴ200を通過先頭エルコンドルパーサーしかしその差はわずかこれは強いエルコンドルパーサーリードは3馬身後ろに突き放してエルコンドルパーサーゴールイン圧巻の走りではいっと優勝快勝エル圧1番人気9番エルコンドルいよいよスタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。ツインターボと11番この2人が競り合っているぞ。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサーツインターボ快調に飛ばしていきます。 Either way, Smash spoiled loss up for nearly every franchise in it, which is hilarious. 2番手の位置で先頭を伺う Yeah, I think Nintendo just doesn't care. Because again, 4番手4番5番手には西の札が
そしてその外から行ったのはシーキングザパール。打ちをついて5番 With hero, like Fire Emblem heroes, later on, they just went on to spoil most of the things for each Fire Emblem game anyway. 1馬So, 身リード。続きました11番1馬身差エルコンドルパサー。4番手に4番、その後ろ西のフラワー、その後ろにシーキングザパール、その後5番外を回ります。7番ウォッカ追走、後から10番 I think it seems like it's just a trend that they just don't レ care. ースになりました。意気揚々と先頭を行きます。ツインターボどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが、第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか。 Pokemon Natie does that too? エル Oh. コンドルパサー、ここで抜け出した。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。 Not familiar with that 後ろ one. フラワー残り200。エルコンドルパサー、足色は衰えない。エルコンドルパサー、リードは2馬身、先頭は依然エルコンドルパサー。お見事エルコンドルパサー。世界最強は Spoils events of every game, even at Legends Arceus. Nice. Medium team got whacked by air group, I また guess. 可能性が広がったね。Takia and self-destructed, I guess. Turns out I gotcha, bringing every character from across the franchise together will spoil stuff. True. Yeah, not forgetting huge speed turns like last time. 張り切っていこう。賢くなります。 No, and curvature didn't even start till now, wow. エル Game's being really cheeky about that. As if it doesn't like turbo complete itself here. This will be the third run in a row where curvature just did not actually complete. コラボだね。エル、誰にだって負けるつもり。エルのやる気はフル Big sense to Sakurai's own game, he spoiled Kid Icarus, surprising a lot in Smash 4. Yeah, it's giving me more and more, like, continuing to reinforce the impression that they just really don't care. 上々。 Man, we have so many Spirit Bursts that are just like, we're not being allowed to use here. Yeah, there's 4 waiting. 3 of them are on speed here. Can't even use them. Yeah, this run is like hyper cooked. ここは負けられない一番人気。世界のさあゲートが開いた。
各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは7番、18番、13番、期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー、長丁場のこのレースですが、7番早くも先頭に躍り出た。第1コーナー回って第2コーナー、7番快調に飛ばしていきます。さあ激しい先行争いで前に出たのは7番、続きました18番、7番、18番、2人の競り合いは続いている。2人がレースを作りそうですね。先頭は7番単身で飛ばしていきます。続いて18番少し離れて13番エルコンドルパサー、ここにいた。 It's impossible for us to get curvature now. There's not enough open days to cover the events, and I don't think it'd be physically possible to get 800 speed up to 1200 either. Even the highest high rolls would not be enough. 7番2馬身リード、1馬身離れて18番、そしてその後ろから行くのは13番エルコンドルパサー、この位置につけています。5番手には6番東海帝王、並んでくる5番水槽差がなく、17番少し離れて15番内を回ります岸アマゾン、その後ろゼンノロブロイ、その後ろにゴールドシチー、それを見るようにゴールドシップ内からテイエムオペラ王、残り 1000m を通過。そしてその後方にはスペシャルウィーク1馬身差10番、後方2番手に14番8番、最後方からのレースになりました。大欅を越え4コーナーへ、この直線で勝負が決まるぞ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。エルコンデルパサー花を進む。さあ外から先頭を伺うのはここからだ。見せて最終コーナー、最初に駆け抜けてきたのはエルコンドルパサー、残り400、エルコンドルパサー速い速い、もはや独走状態。エルコンドルパサー、これは決まったか。後ろは大きく離れたぞ。200を通過、余裕の走りだ。2番手との差は縮まらず、これは圧勝ムード。エルコンドルパサー、足色は衰えない。エルコンドルパサー、これは完璧な勝利です。はいっと優勝快勝圧勝。Especially if there are no rainbows. いよいよレース。注目の1番人気11番、年末のスタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは1番13番ダイワスターレット、期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー、第4コーナーカーブダイワスターレット快調に飛ばしていきます。先頭はダイワスターレット単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは1番、さらに13番、そして内目をつきましては名将怒涛、あとはエルコンドルパサー。まずは1周目正面スタンド前に入った。大きく離れてゼンノロブロイ、1馬身離れてシンボリルドルフ、スペシャルウィーク続いている。テイエムオペラ王並んできた。5番並びかけてきた。内からグラスワンダー、それを見るように2番外から3番、さらに内から6番、後方2番手に8番、1コーナーから2コーナーへ向かう。順位を振り返っていきます。現在1番手は13番、続いてダイワスターレット、さらには1番2馬身3馬身開いてエルコンドルパサー、1馬身差名将怒涛、大きく離れてゼンノロブロイ、外から行くテイエムオペラ王、スペシャルウィーク並んできた。内の方からグラスワンダー、さらに2番シンボリルドルフ並んできた。6番並びかけてきた。さらには3番5番続いている。外8番、そして最高峰12番、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身。先頭は変わらず13番、続きましたダイワスターレット、残り 1000m を通過。エルコンドルパサー並んできた。外名将怒涛、1馬身差1番3馬身離れてスペシャルウィーク1馬身離れてゼンノロブロイ、外でシンボリルドルフ、That doesn't look like the arena will be a 1 problem, 馬身差 but 5番、少し後ろから8番、 Wonder how we'll 少し fare 離れ against てグラ that. スワンダー、さらには6番すぐに続いて3番内を回ります。2番第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート、一気にレースが動きます。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。最後のコーナー、先陣を切ったのはエルコンドルパサー、スペシャルウィークホイッスルある。エルコンドルパサー
we do manage to win it, then we're stuck in the finals with like bad stats against them. はいと優勝大賞エル圧Now, some of these runners actually have better stats than the last time. エルコンドル Not really much of a difference in the Unity. 1番人気12番大手をか今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。 I mean, I guess we lost Unity too in that last one. Or not, drew it. 先頭に躍り出た2番手の位置で先頭を伺うのは So we wouldn't have gained the そして stats その from 外 it, を回 but って still. 5番4番ここまでが先頭集団を見ていきましょう。やはりエルコンドルパサー先頭から大きく離されて2番手は3番あとは5番4番手4番1馬審査チーキングダパールさらに西のフラワー1馬身離れて2番1馬審査9番さらには11番そして内目をつきましては8番後方2番手に10番6番最後方からのレースになりました。大欅を越え4コーナーへまだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。この直線で勝負が決まるぞ。エルコンドルパーサー花を進む。さあ誰が最初に仕掛けるのか。5番2番手につけ様子を見守る。ここからだエルコンドルパーサー強すぎる。完全に抜け出した400を切りました。エルコンドルパーサー先頭はエルコンドルパ Yeah, ー this サ one's ー definitely in こ the れは bag. 強い200を通過エルコンドルパーサーこれは決まったか。後ろは大きく離れたぞ。エルコンドルパーサー足色は衰えない。エルコンドルパーサーこれは完璧な勝利です。世界最強はそうエルコンドルパサー Dirt mile lost. Okay. 勝利ですよ。Still no speed training turns right to the end. 観察させてもらう。エル注目の1番人気15番I guess flat bonuses will still get over 900, but like, wow. 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。期待通りの結果を出せ Pretty low roll for a 20% speed growth image. さあ花に立ったのはツインターボ。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは14番。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていくウマ娘たち。先頭はツインターボ単身で飛ばしていきます。続きました17番 Yep, Condor be 14番 bullied. 続いているエルコンドルパサー4番手すぐに続いて12番さらには桜爆心王うちにはアグネスタキオ1馬身離れて東海帝王外テイエムオペラ王1馬身離れてウイニングチケット2コーナー回って向こう上面順位を振り返っていきます。 We have gone 3 runs in a row without getting Professor of 続いて Curvature. 17番少し後ろから14番4番手に桜爆心王差がなくエルコンドルパサー Actually haven't been keeping track of the 少し離れてアグネスタキオ state of Groundwork stuff here, but I think it's 1馬身差12番 it's not a good spot. 少し後ろから1番1馬身差11番外からシアマゾンそしてその内から行ったのは5番10番続いているすぐに続いて7番後方2番手に16番第4コーナーカーブさ勝負どころ最後の直線へとかけていきます。あいよいよ直線だどのタイミングで誰
け出した。残り400。さあ内から先頭を伺うのは So no scat, no stats, no skills. 最終コーナー、先陣を切ったのはエルコンドルパサー。エルコンドルパサー、強い、強すぎる、完全に抜け出した。200を通過。先頭は変わらずエルコンドルパサー、強い、強さを見せつけてエルコンドルパサー。はいと優勝快勝エル圧Yeah, we didn't pick up any other greens. So just kinda not really given a whole lot to work with. 上々両 Which seems unfortunate, because that start with the almost immediate firm conditions pickup レース本 made it seem like we might get somewhere. ここは負けられない一番人気7番。上空に今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。星雲スカイとサイレンススズカン、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。一番人気エルコンドルパサー、星雲スカイ快調に飛ばしていきます。先頭集団を見ていきましょう。さあ花に立ったのは星雲スカイ。このままリードすることができるか。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。前から大きく開きました。隊列は縦長になっています。後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きです。先頭は星雲スカイ、単身で飛ばしていきます。続いてサイレンススズカ、エルコンドルパサー、ペースが速い。冷静さを取り戻せるといいのですが、サイレンススズカ上がっていきます。星雲スカイまだリードをキープしています。続きましたサイレンススズカ、そしてその後ろから行くのは15番、その後10番、そしてその後ろから行くのはエルコンドルパサー。内から1番、少し後ろから14番、オグリキャップ並んできた。一馬審査マンハッタンカフェ外を通りまして成田大臣、そのうち並んでゴールドシップ少し後ろから11番、少し離れてキングヘイロー内の方から2番、さらには8番13番追走、後方2番手に18番16番、現在シンガリラサイレンススズカ先頭を進みますが、これは正解でしょうか。サイレンス鈴鹿、彼女の客室には合っていますね。依然先頭はサイレンススズカ、2馬審査星雲スカイ、エルコンドルパサー、この位置につけています。第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート、 Time to leave everyone 一気に behind. レースが動きます。じりじり詰めるエルコンドルパサー。中山の作戦は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。互いに足を止めている展開。果たして抜け出すのは誰だ。エルコンドルパサー、ここで抜け出した。残り200、食い下がるサイレンススズカ。 Stats aren't great, but they're still good enough that, or they aren't bad enough that we really have trouble with the qualifiers or semis. はいと優勝快勝エル圧勝。 Things might get a little ugly with the rematch against Zenith. さあ価値ある時間をあげるわ。エルコンいよいよ勝ちは十分に狙える3番人気14番。 Alright, see you in a bit. Enjoy your food. 美しい。今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。期待通りの結果を出せるか。一番人気ビターグラッセ、日本のブルボン快調に飛ばしていきます。
先頭はミホのブルボン単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは13番2馬身3馬身開いてビターグラッセ。第1コーナー回って第2コーナー。さあ花に立ったのはミホのブルボン。このままリードすることができるか。続いて13番3馬身差ビターグラッセ。グラスワンダー並んでくる。少し離れてエルコンドルパサー。そしてその内からいたのは1番5番外から行く。少し後ろから10番そのうち並んでライバスターレット。それを見るように17番向こう正面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身。順位を振り返っていきます。依然先頭はミホのブルボン。続きました13番2馬身3馬身開いてグラスワンダーエルコンドルパサー。続いている。少し離れてビターグラッセ。少し後ろから1番2馬身離れて17番すぐに続いて5番その外並んで2番そしてその外から行ったのは10番それを見るようにライバスターレット15番並んできた。さらにハッピーミークそしてその外を回ってリトルココ。それを見るように6番8番並びかけてきた。後方2番手にタマモクロス12番最高峰だミホのブルボン。先頭を進みますがこれは正解でしょうか。ミホのブルボン、彼女の客室には合っていますね。まもなく第4コーナーカーブ。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ1馬身以上の差があるぞ。 Alright, well now they're not catching up. 400を切りました。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはエルコンドルパサー。食い下がるビターグラッセ200を通過。強すぎる。先頭は変わらずエルコンドルパサー。エルコンドルパサーリードは4馬身。3番手争いはグラスワンダーリトルココ大楽勝だ。エルコンドルパサーゴール板を駆け抜けた。 Who actually got third there? They're like right beside each other. Kokon took it. Grass Wonder got scammed. Although this whole career was a scam if you really think about it. Welcome back. Kinda messed up though, that second attempt is the only thing where we like had a almost reasonable groundwork set up. I don't think this run got anything after the firm conditions. Boring concert again. True. Wrath Wonder almost snuck in, but she didn't quite get it. Thanks, hydrate. Yeah, more Bebas. Natie to Gears. Barely cleared 1,000 speed. Tragic.
Yeah, we definitely didn't get any additional green skills. Yeah, we didn't even get prudent positioning. Actually, this skill pool is mostly just junk. So just grab these to turn into potential light sparks. Wait. I think we can afford... Yeah, we can afford firm conditions. There we go. Let's run, man. That's definitely not a keeper. Oh, 2 boroughs left. Probably have to use some juice on the last one. I guess let the Dover hit here. Kyoto. That was a waste. I guess we're taking a stamina turn. Hey, we got the 45 skill points this time at least. Wonder if it's a coin flip. It definitely doesn't feel anywhere close to consistent. Small sample size, but still. Oh god, Empress.
Not the worst friendship building ストレッチよ turns. しシュー注目の1番人気7番輝く今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。芝からダートに入ります。先行争いは5番2番エルコンドルパサー。期待通りの結果を Really like to see the 1番人 inspirations 気エルコンドル contribute a パ little サー more. 5番会長に飛ばして行きます。先頭をかけます。5番 They set up for pretty good compatibility too, 2番 so 競り合いは it's 続いている。 more than a い little いライバル関係にな irritating. りそうですね。 1番落ち着かない様子。さあ花に立ったのは2番。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは5番1馬身差エルコンドルパサー。2馬身3馬身開いて9番。この辺りまでで先頭集団を形成しています。先頭集団を見ていきましょう。先頭は依然2番2馬身リード。大欅を越え4コーナーへ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。各馬娘一団となって団子状態の大混戦。これだけ密集していると紛れが最終コーナー先陣を切ったのは2番エルコンドルパーサー。負けられない負けられないぞ。4着を切りましたエルコンドルパーサー。足色は衰えないエルコンドルパーサー。リードは5馬身200を通過。先頭はエルコンドルパーサー。変わらない強い2番手争いは5番2番9番追走。エルコンドルパーサー強い走りだ。世界最強はそうエルコンドルパサー It is indeed you're the Uma. Especially according to to Steam and their promotions. トレーナーさんメニューの指示をください。賢くなります。 Forget what second wind does, but I don't think it's relevant. Alright. Being baited into taking a Dover hint again. Hey, we actually got sunny days. Alright, we need 2 more though, and actual groundwork to show up, and to not get screwed on stats. Simple, really. It's so funny here the horse coincided with the Uma getting popular. Yes. It was fate or destiny. Man, random gold ship jump scare there. Give me like really bad options. So I think there are some other events that could show up. I could give like standard distance or Tokyo race course or whatever. Be nice if the game gave us that. I guess Halo's a little bit behind here. Oh, according to Keikaku.
True. Yeah, I guess it wouldn't surprise me if it was part of the plan where they're like, alright, we'll release this the year before so that we can have this crazy drive and take advantage of the momentum if the release works out well. 張り切っていこう。もっともっと走りたいのにエルの足が。Normally Chinese New Year gets neglected on its patron animal unless it's a dragon, because dragon. 実力は完全に上位ですね。誰をも I mean, some companies do stuff for it 今スタートが切られま regardless. した。 But, 各 yeah. 馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは12番、17番、9番期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー、12番快調に飛ばしていきます。 This is definitely hit in like exactly the right place. 早くも激しい競り合い。第1コーナーはあって第2コーナーアグネスタキオンペースが速い。先頭を行ったのは9番、続いて12番、9番と12番序盤からやり合っています。2人がレースを作りそうですね。先頭をかけます。9番、2番手に外から12番、3番手にはエルコンドルパサー、その外並んで17番、少し離れて4番、少し後ろから当選上段、そして外目を突き出しては18番、そしてその内からいたのはアグネスタキオン。その後2番2コーナー回って向こう正面、順位を振り返っていきます。先頭は依然9番、2馬身リード、1馬身差エルコンドルパサー、3番手12番、それを見るように4番、外を回ります。当選上段、少し後ろから17番、外を回ります。18番、差がなく2番、そしてその外から行ったのはアグネスタキオン。さらに外14番、1馬身離れてキングヘイロー、その後成田大臣、2馬身離れて3番、少し後ろから1番、1馬身離れて6番、第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか最後の局面です。勝負は最後の直線に持ち越された。さあ内から先頭を飾るのは9番、中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。エルコンドルパサー、速い速い、もはや独走状態。残り200、食い下がる当選上段、エルコンドルパサー、足色は衰えないエルコンドルパサー、リードは4馬身。 No end closer rolling us this エ time. ルコンドルパサー、 Taishin got stuck. ファイト優勝快勝エル圧勝。 Yeah, apparently we didn't do so good. Yeah, a little bit worse on Unity than last time. 出走です。ここは負けられない1番人気。折り返し It's actually funny how many rough Unity starts we get, and then it like 各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。 sometimes ends up just being the best part of the 注目 run. しましょう。先行争いは7番大宅ヘリオス、1番これから第2コーナーへかかっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー、大宅ヘリオス快調に飛ばしていきます。第2コーナーを抜け向こう正面に入った。さあ花に立ったのは大宅ヘリオス、このままリードすることができるか。 Pokemon Fire Red and Leaf Green coming to Switch. 3番手7番少し後ろから8番、すぐに続いて Wasn't that previously announced? その後から5番内から1番6番並んでくる。2馬身3馬身開いて12番9番並びかけてきた。内から2番、そして最高峰11番、意気揚々と先頭行きます。大宅ヘリオス、 Oh, どう leaked. でしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが、まだ牽制し合っているのか、互いに探り合いのままレースが進みます。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。大欅を越え4コーナーへ、互いに足を溜めている展開。これは直線勝負になるか。エルコンドルパサー、前を狙っているぞ。エルコンドルパサー、まだ抑えたままだ。エルコンドルパサー、一で様子を伺う。最後のコーナー、最初に立ち上がる。ここからだ、見せません。エルコンドルパ
残り400。エルコンドルパサーまくって上がってくる10番ホイッスラルエルコンドルパサー。通行はエルコンドルパサー。これは強い。残り200。エルコンドルパサー足色は衰えない。2番手争いは10番2番1着はエルコンドルパサー。 Not on NSO, no online, different SKUs for each version and language. Ah. 素晴らしい走りでチームに勝利を And もたら what's し the ました。 point? 2着は10番3着は2番。世界最強はそうエルコンドルパサー。ハルトたちの勝ち。 They really didn't take it as an opportunity to try to sell people on home more? For shame. Oh, we'll have home support eventually? Just get this DLC later, obviously. Man. It's probably better to improve, push Falcon and Tachyon here, but like, Halo is lagging. いきますよ。 Feels bad, man. Well, at least curvature isn't showing up in senior year. Alright, I guess at least more right. At least curvature isn't starting its chain in senior year. There we go, that's better. Pokemon games tend to not have home at いよい launch. よレース本番です。エルメラメラ。注目の1番人気16番エルコンドルパサ実力は完全に上位ですね。貫禄すら感じてしまいます。 Seems, I guess it seems weird to do that for like games that are technically just re-releases though. 毎日で I can understand maybe waiting あと on new 揃って綺麗なスタ releases. ートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。これから第2コーナーへかかっていきます。1番と3番この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー1番会長に飛ばしていきます。第2コーナーを抜け向こう上面に入った。さあ花に立ったのは1番。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは5番その外並んで12番4番手には3番エルコンドルパサー5番手内から7番さらには8番その外並んで9番そしてその後方にはゴールドシップ17番並びかけてきた内を回ります13番その内並んで成田ブライアンそしてその内を回って4番それを見るように14番その内並んで2番そしてその外から行ったのは15番そして内目をつきましては当選上段大欅を越え4コーナーへまだ先頭は動かないこれは直線勝負になるかエルコンドルパーサー前を狙っているぞ12番ここで抜け出したエルコンドルパーサー外で足を溜めていますさあ内から先頭を伺うのは1番さあ誰が最初に仕掛けるのか最後のコーナー先陣を切ったのは12番突っ込んでくるエルコンドルパーサー残り400まくって上がってくるエルコンドルパーサーエルコンドルパーサーここからだ。見て待って。上がってまいりましたエルコンドルパーサーエルコンドルパーサーここで抜け出した残り2007番追いすがるエルコンドルパーサー She sure took her time getting in エル here. コンドルパーサー足色を衰えエルコンドルパーサー世界最強 Feels like she struggled way more with that than the G1. This will be a normal rest here.
There's a groundwork. So we have groundwork and one component. This Kyoto doesn't actually do anything for us. 私が賢くなります。 Keeping the lead? Isn't that a frontrunner skill? 力が溢れ出しそうです。 Well, we got hints on both of the uniques. Pace Chaser Quarter. Seems like Pace Chaser Quarters is the one that's somewhat consistently here. Unfortunately, Slick Surge does nothing. Kinda meh on the stats. Man, a little bit anticlimactic for being a gold inspiration, not gonna lie. Wait, let's see. Oh, keeping the lead is the long skill. Okay, I guess that makes more sense. But, I mean, I guess this might as well be a frontrunner skill, because it's maintain the lead when leading by a fair margin. This is actually really weird that it's a long skill and not just frontrunner. Because it is punctually, it's probably just frontrunner, or if you happen to be lucky enough to be a pace that's that far ahead, and with no frontrunners. The wet turn's more valuable because it also pushes a spirit burst. Oh good, another useless green. 注目の一番人気13番 世代祭スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。期待通りの結果を出せるか。一番人気エルコンドルパサーアイネス風神快調に飛ばしていきます。先頭はアイネス風神単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは8番 I think we still haven't seen a single focus hint either across all 4 runs yet. オグリキャップ外を通りまして10番少し離れて富士奇跡17番外から行く3番続いているさらには15番内から行く12番1馬身離れて14番内から行くキングヘイローそれを見るように動くかさらに内から7番後方2番手に5番1番最後方からという Other more serious news, it seems you chipped a tooth and already had a cavity. You were waiting to hear back from the dentist that fell. But since they never called you back, it chipped and revealed the cavity within. Now you got a weird rough edge in the corner of your mouth. That's unfortunate. How long has it been since, like, the dentist didn't get back to you?
since December. 今の絵 Wow, that's a little bit of a gap. 注目の一番人気1番すべてのスタートです。各ウマ娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。星雲スカイと6番、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー、星雲スカイ快調に飛ばしていきます。先頭は星雲スカイ単身で飛ばしていきます。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。さあ花に立ったのは星雲スカイ。 They were gonna find a different dentist who could knock you out as their gas isn't that strong, and it's in a position that's hard to reach for any dentist. さらにエルコンドルパサー、さらにはシンボリルドルフ、That's そしてその内を回ってライスシャワー、 getting a little そしてその目をspecific. 12番少し離れて2番1馬審査8番その後山陽馬審開いてゴールドシチー外でレンノロブロイ少し後ろからスペシャルウィーク、そしてその内からいたのは7番2コーナー回って向こう正面、先頭がやや速いのか隊列は縦長になっています。後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きです。順位を振り返っていきます。先頭は依然星雲スカイ2馬身リード、続きました6番エルコンドルパサー、ここにいた4番手18番その外並んでシンボリルドルフ、それを見るように Probably worth giving them another poke to see if they found anything. Otherwise, you might need to start searching yourself. 残り1000メートルを通過、少し後ろからゴールドシチー外スペシャルウィーク、それを見るように7番後ろ10番少し離れて14番後方2番手に成田ブライアン、大欅を越え4コーナーへまだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。この直線で勝負が決まるぞ。エルコンドルパサー前を狙っているぞ。さあ誰が最初に仕掛けるのか。エルコンドルパサー2番手につき様子を見守る。最終コーナーをもらって It's a mess all around. Your mom was gonna call them tomorrow. You might have a call. I guess that'd be one way to get around it. リードは1馬身、残り200、3番手争いはシンボリルドルフスペシャルウィーク、食い下がる星雲スカイ、先頭は依然エルコンドルパサー、お見事。 Although if it's hard to reach, they'd probably still have to knock you out the same way, wouldn't they? 見事な勝利。 Especially if they're gonna get a pole. 見事勝利したのはエルコンドルパサー、ついに栄光のはいと優勝快勝エル圧勝。私が世界最強になると Alright, well, at least the races are going a lot better for this one. 賢くなります。エル We had to do that extra Japan Cup. 観察させてもらう。 We didn't even win it on the last one. いよいよレース本番。 Unity is a little rough. メラメラに燃え Well, I think our long team's maybe a bit screwed. And I guess we could technically flip. So we could technically put Inari 1 on it. And then put Agnes on medium. Bamboo Memory gets promoted to Ace for Mile.
今スタートが切られ You're ま hoping the した ship makes it 各馬 easier 娘 to 綺麗 reach, な but スター we'll トを切りま see. したこれは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは2番5番7番期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー1コーナーから2コーナーへ向かう。2番会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは2番。このままリードする Is it that big of a す ship? ぐに続いて5番2番5番2人の競り合いは続いている。ハイペースで流れる展開もありえますね。先頭は2番単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは5番エルコンドルパサー。ここにいた。あとは6番それを見るように7番そしてその内から行ったのは1番。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ10馬身。涼やかな風を肌に感じる札幌の地。依然として2番続いて5番外から行くエルコンドルパサー。1馬身離れて6番さらには7番内で1番外を回ります。8番そしてその内から行ったのは3番。その後ろにハルが少し後ろから9番後方2番手に12番ポツンと1人スマートファルコン。まもなく第4コーナーカーブ。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。400を切りました。エルコンドルパーサーここで抜け出した。 Hopefully that doesn't result in too many more これ problems は in the 直線勝負にな meantime. るか。 Which is why you're worried and woke your mom up at 2:30. Yeah, makes sense. 足色は衰えない。エルコンドルパーサーリードは4馬身。エルコンドルパーサーこれは完璧な勝利です。他の追随を世界最強はそうエルコンドルパサー。 You're a little bit close for comfort. 私たちの勝利ですよ。 Yeah, Agnes and Inari actually got pretty dunked. Might just rest here. That wit turn's pretty blah. Now, slowly rehabilitating the speed. I guess we take power here because it preps 2 spirit bursts. And it's like, not like we've got anything bigger. And yet another but lighter news, you're looking at the Valentine's balloon, your mom got your dad, and it's cheesy in the best way. It's a Star Wars heart-shaped balloon that says, "I'll take your breath away," and shows Vader in the Force choke pose. Oh boy. Yeah, no fast learner. I think we've gone the Omni event 3 out of 4 runs, and then no fast learner, which I guess is consistent with my experience that fast learner is like a 21 and 20 proc rate.
各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。これから第2コーナーへかかっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー、サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは2番、向こう上面に入って先頭はサイレンス鈴鹿。先頭はサイレンス鈴鹿、単身で飛ばしていきます。続いて2番、その外並んでエルコンドルパサー、それを見るように15番、5番手にはオグリーキャップ、少し離れて西のフラワー、その後ろに5番、差がなく13番、そしてその内から行ったのは11番、外目をついてグラスワンダー、1馬身離れて6番、さらにその内からは3番、その外並んでヒシアマゾン、差がなく8番、そしてその後ろから行くのは12番、さらにその外からは17番、大けやきを越え4コーナーへ、まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。この直線で勝負が決まるぞ。エルコンドルパーサー、前を狙っているぞ。さあそこから先頭を伺うのはエルコンドルパーサー、気持ちよく逃げているサイレンス鈴鹿。最終コーナー最初に駆け抜けてきたのはサイレンス鈴鹿、エルコンドルパーサー、突っ込んでくる。ここからだ、見せ4着を切りました。追い上げてくる子はまだ2馬身後ろ。抜け出したのはサイレンス鈴鹿だが後続も追いすがる。並びかけてきたのはエルコンドルパーサー、200を通過。先頭エルコンドルパーサー、しかしその差はわずか。 Yeah, I guess we lost to Suzuka last time too. Man, the race, the individual races in that last career were pretty bad. I guess we got super wrecked on speed, which is what led to the domino effect. Well, I think our stat line's still gonna be at least a little bit behind going into senior year here. 立つ準備できた。エル入場。And sure would be nice if, if one of these Spirit Bursts could give me Pace Chaser savvy. もっともっと走り。走りに切れ。エル、誰にだってDo we just race the Japan Cup again? Because man, these training turns are balls. I think we might do that. 注目の1番人気8番エルコンドルパサー。 Alright. I need to step away for a second, but I'll let the race run anyway, so I'll be right back. 世界の馬娘が栄光を求めジャパンカップの府中に集う。日本勢は対抗できるのか。3番人気には東海帝王、この評価は少し不満か。2番人気はこの子動くか。スタンドに押しかけたファンの期待を一身に背負ってここまで無敗ダービー馬娘エルコンドルパサー1番人気です。火花散らすデッドヒートに期待しましょう。ゲートイン完了、出走の準備が整いました。スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは1番エルコンドルパサー、東海帝王、期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー、1番快調に飛ばしていきます。先頭は1番単身で飛ばしていきます。第1コーナーは回って第2コーナー、
さあ花に立ったのは1番。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は東海帝王。内から行くエルコンドルパサー。スペシャルウィーク続いている。5番手にはシンボリルドルフ。少し後ろから15番。それを見るように9番。少し後ろから3番。外には13番。さらに動くか。それを見るように16番。1馬身離れてオグリキャップ。それを見るように7番。内をついてエイシンフラッシュ。1馬身差17番。内4番。後方2番手に2番。向こう正面に入って先頭は1番。順位を振り返っていきます。先頭は依然1番1馬身リード。続いて東海帝王エルコンドルパサー。3番手9番。4番手15番。追走少し後ろから3番。さらにはスペシャルウィーク外から行くシンボリルドルフ。 Hello, my angel Yume. 内16番。後から My knowledgeable with builds. I have some general knowledge. I can't claim to be a full expert on everything, but I can answer any questions. Well, I'll try to answer any questions. エルコンドルパサーどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。大きな木を越え4コーナーへ。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。We're having a much better time with this and last run too. As it turns out, having an actual speed stat maybe wins races. 400を切りました。東海帝王食らいついていくエルコンドルパサー。先頭はエルコンドルパサー。これは強い。200を切ったエルコンドルパサー。Ah, come on, there are only 151 Pokemon. スペシャルウィークエルコンドルパサー。強い走りだ。このレースの主役は間違いなくこの子でした。はいっと優勝大賞エル圧勝。You just finished an Oguri cap run and you're curious whether straightaway adept, homestretch haste, or acceleration is better. I guess the question is... is this for CM? And is this, is this like a standard late surger Oguri? Need a little more context, I guess. Pace Chaser Dirt for team trials. Okay, you have Curvature, Core Connoisseur, Straightaway Acceleration, and Gorman. I guess for team trials, you'll be pretty much wanting to be taking whatever is most discounted. Trying to squeeze in as many skills as possible because the scoring system gives you more points just for activating skills. So you'd prioritize picking up gold skills because those are typically just worth more inherently on the score system, and then after that just spam your most discounted tier 1 stuff. So that you just have sheer quantity of skills. And that'll get you generally better scoring during actual team trials races. Oh, you know what CM is? Like Champions Meet. The, I guess the limited time PvP modes that pop up every now and again. Because the next one is a dirt PvP event. So that's why I assumed that your Oguri was for it off the bat.
Do I think the It's Honest skill is worth it for Oguri? メラメラに Should be. Like, It's On is generally pretty useful. And it's a gold skill, so it will score well for her too. Yeah, we actually managed to push NPC Haru up to C rank. Usually the auto just benches her because she starts falling behind and then it gets rid of her. I am pleased. Very uneven distribution of training though, like we still have E rankers on this team. Which, I guess to be fair, we just need one good ace in each lane, so... 出走です1番人気4番いよいよさあゲートが開いた各馬娘綺麗なスタートを切りました Is there a way to check which races are in the dirt races for team trial? 1番人気エルコンドルパサースマートファルコン会場に飛ばして行きます先頭は I'm not sure about that. I don't think there's an in-game resource for it. そして2コーナーへ向かって行きますさあ花に立ったのはスマートファルコンこのままリードすることができるか先頭から Might be able to find something on Gamatora. 8番追走内の方から6番 I'm 12 not- 番追走10番並んできたさらにその内からは11番向こう上面に入って Yeah, I'm not sure exactly where that information would be if anyone スマー has ト it. ファルコンレースはよどみなく進んでいます続きましたエルコンドルパサー12番並んでくるさらに8番差がなく6番少し離れて10番その内並んで11番2馬身差ハルウララ少し後ろから1番少し離れて5番 But I do get somewhat of an impression that Team Trials does play by its own rules to an スマー extent. トファルコンどうでしょう展開ちょっとかかり気味かもしれないです Since for long 第 races, 4コーナーを進んで直線へ向かう sometimes Team Trials just puts in a 3,600 meter race and there's no G1 with that 切 length. りましたここからだエルコンドルパーサー負けられない負けられないぞエルコンドルパーサー足色は衰えない200を通過エルコンドルパーサーリードは3馬身3番手争いは11番3番強さを見せつけてエルコンドルパーサーゴール板を駆け抜けたこれは見事な走り No 最終 problem. 第5レース勝ったのは Happy to be エル helpful. コンドルパーサーこれ以上ない結果をチームへ届けました2着は妻世界最強はそうエルコンドルパサー Ooh, well spooky. 私たちの勝利ですよ Ooh, Satono got wrecked. 5 lengths. Maybe digital didn't do terribly hot either, but I guess better. Wow, and that was Unity 3 with 6 Spirit Bursts. Like, really, game? A team with 6 Spirit Bursts shouldn't be going 3-2. It should definitely be more dominant. Yeah, the fan fest is coming up soonish, so I should probably wait. Also, hopefully, firm conditions. Yay! She did it! She gave it to us. Alright, we're 2 out of 3 for Groundwork setup.
We just need the inspirations to give us standard distance, or Spirit Burst to give us Pace Chaser Savvy. Or technically, one of the races could just randomly give us Winter Runner. Like, the parents have multiple sources for standard distance. Surely at some point across all these runs they'll proc at once, right? 観察させてもらうよ。燃えてきた。 I mean, we could still do more Unity progression here, but is it worth the energy? 飛び立つ。 Because we could also do the February stakes. 早く取れ。 But, we're kind of behind on stats already. We probably shouldn't be doing extra races. Desolate turns. We can still get a bit of Unity here, but like, man, scraping the bottom of the barrel on this. Oof. That was, that's certainly an inspiration. We got like slightly above average stats, but literally nothing else. The standard distance continues to just never show up. Actually, I guess that's another thing. Standard distance or Winter Runner could show up from doing the random races. Oh hey, curvature actually bothering to show up. Not the greatest hints, but we'll take it actually showing up for work. God damn it, not Slacker. Yeah, at least it cured immediately, but that's very annoying. Yeah, the stat line's looking kinda rough. We're still looking for that groundwork answer.
今日に Even just Kita giving us focus at this point would at least give us a みんな集中してま like したね。 reasonable 好レースが fallback 期待できそうで option. す。サイレンス鈴鹿とマヤのトップガン、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。一番人気エルコンドルパサー、サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿、このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはマヤのトップガン、小橋イサ、エルコンドルパサー、さらには TM オペラ王。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。前から大きく開きました。間延びした展開です。各自自分のペースを保っているようですね。先頭サイレンス鈴鹿、レースはよどみなく進んでいます。続いてマヤのトップガン、後ろエルコンドルパサー、少し後ろからエアグルーヴ、5番手にはメジロマックイーン、外を回ります。名将怒涛11番追走、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ15馬身、順位を振り返っていきます。先頭は相変わらずサイレンス鈴鹿、続きましたマヤのトップガン、エルコンドルパサー、3番手エアグルーヴ、4番手内メジロマックイーン、そして名将怒涛、外から11番、そしてその内を回って TM オペラ王、さらに内9番、その後ろに10番、その外並んで14番、13番、並んできた。外を通りましてエイシンフラッシュ、内の方から17番、外から5番、2馬身3馬身開いて18番、4番、並びかけてきた。第4コーナーカーブ、ここからスパート、一気にレースが動きます。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は Seemed like Meisha's the buff really messed up Condor there. サイレンス鈴鹿、エルコンドルパサー、前を狙っているぞ。最終コーナー、先陣を切ったのはサイレンス鈴鹿、突っ込んでくるエルコンドルパサー、追い上げてくる子はまだ2馬身後ろ、残り200。ここからだ、見せ待って。依然先頭はサイレンス鈴鹿、エルコンドルパサー、抜け出したエルコンドルパサー、足色は衰えない。勝ったのはエルコンドルパサー、最後意地を見せて栄冠。はいっと、優勝快勝エル圧勝。What, Sim? Are you dissing 2D Sonic? Oh wait, no, sorry, I read that wrong. エルコンドルパス。 The 2D Sonic was your bane, is what you're saying. What is happening? Why is our... Why is it entirely our sprint team at B again? いよいよレース本番。出走です。1番人気は10番。いよいよスタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは富士奇跡、エルコンドルパサー、8番。花を奪っていたのは富士奇跡、先頭から大きく離されて2番手はエルコンドルパサー、3番手に8番、2馬身3馬身。 You need to go back to the Sonic series to practice 2D games since you don't know why you never got used to it. 外から行ったのは7番、内から2番、さらに12番、9番、並んでくる。 There is a decent amount of memorization involved too. At least if you want to go actually fast 赤 with く the したってい 2D るかもし games. れません。一息つけるといいですが、各馬娘一打となって団子状態の大混戦。お互いに牽制し合っているようですね。第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。この直線で勝負が決まるぞ。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。エルコンドルパサー、前を狙っているぞ。さあ誰が最初に仕掛けるのか。ここからだ、見せ待って。飛び込んできたエルコンドルパサー。 Well, I guess we missed the wit checks on both. No, there we go. Okay, I guess we got 追 Barcol. い上げてくる子はまだ2馬身後ろ。 Barcol. 抜け出したのは富士奇跡。だが後続も追いすがる。残り200。エルコンドルパサー、並んできた富士奇跡。苦しいけど粘っている富士奇跡。ここまでか。エルコンドルパサー、追いすがる富士奇跡。 Did we actually win? Oh, there we stole it.
If we'd procced Give Mummy a hug, we would have just like blasted ahead. Well, Queen sweeps, so I guess it wouldn't have mattered even if we did lose. 私たちの勝利ですよ。 But missing these wit checks here at the very end. Almost costing us, or causing us to lose. Maybe slightly annoying. 張り切っていこう。 Focus. Quarter recovery. Yeah, because we need that. 観察させてもらうよ。 上々。 Yeah, let's restart again. That's a front runner skill. We don't care about that. エルのやる。 Sort of tempting to use power, but it's also 21 is pretty weak. I think we're gonna do Witch because this also sets up a Spirit Burst. いきますよ。厳しく。 張り切っていこう。 Alright, it's a decent spot for speed here. もっともっと走りたいのに、エルの足がもう動 I か think ない。 we'll 少し休ん we're で gonna do a regular rest here. Hold that last Rico turn just a little bit longer. L、誰にだって負けるつもりはありません。そのためにもビシバシ行きましょう。 So we have one Spirit Burst charged. So we could take this power turn. Otherwise, we do 23 Witch. Like, this is pretty juicy as far as last minute Unity advancement. 練習で観察させてもらうよ。 Turning out to oh エルの wow. やる気はフルチャージ。世界最強の Max energy doesn't really help us too much here, but 15 stamina, power, and wit is a pretty welcome bump in stats. I guess we need to just start taking the single rainbow speed here. So we're running out of actual time. Man, imagine how crazy this could have been if these two Spirit Bursts were active. This would have been like a 60-point wit turn. L、パーフェクト。今の L。 So I guess we're in a situation again where unless things improve, prudent positioning is our best backup for if we don't get
a third green or focus. At least like a consistent third green. Technically sympathy is here, and that would just be like really bad to gamble on. That'd be practically throwing. We have 4 training turns left after this. We might not actually get to 1200 speed unless we get some really good speed turns. みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先頭は5番単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのはエルコンドルパサー、その外並んでジンボリルドルフ、少し後ろからテイエムオペラを1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。5番会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは5番、このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手はジンボリルドルフ、その内並んでエルコンドルパサー、10番4番手16番追走、東海艇を並んでくる。少し離れて15番テイエムオペラを外から行く。内をついて14番外を回ります。12番そしてその内を回って待ちかねタンホイズ、そしてウォッカ、そしてその後方にはスペシャルウィーク、その外並んで8番第2コーナーを抜け向こう上面に入った。順位を振り返っていきます。先頭は変わらず5番続きましたエルコンドルパサー、3番手にジンボリルドルフ、それを見るようにテイエムオペラを、すぐに続いて東海艇を10番追走、14番続いている。その外並んで15番少し後ろから待ちかねタンホイズ、12番並びかけてきた。16番並んでくる。少し後ろからウォッカ、内にはスペシャルウィーク、その後ろから6番残り 1000m を通過。外を回って8番、その後ろから17番2番並んでくる。ポツンと1人菱山城エルコンドルパサー、先頭を進みますがこれは正解でしょうか。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。大欅を越え4コーナーへ。さあいよいよ直線だ。プロキグリーニー。誰が仕掛けるのか。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。 Well, I guess if she did, it's not doing enough for her. 最終コーナー、最初に駆け抜けてきたのはエルコンドルパーサー。栄光まで400。エルコンドルパーサー強い、強すぎる。完全に抜け出した。スペシャルウィーク追いすがるエルコンドルパーサー。先頭はエルコンドルパーサー、これは強い。200を通過。2番手争いはスペシャルウィークテイエムオペラをエルコンドルパーサー、強い走りだ。はいっと優勝快勝圧勝。Alright, random Maestro. Maestro chain starting there. Take the energy, I guess. Alright, okay. That's a good speed turn. You take those. Cloudy days, which is unhelpful. 注目の一番人気12番 So I guess for 3 last turns, it'll probably be a Rico turn and hopefully 2 speed turns. スタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中し Or ま I した might ね。 forego レースが Rico 期待できそう entirely です if one of the turns ends up being a double wit このままリ stack, ードすることが double でき wit るか。先 rainbow. 頭から大きく離されて2番手はエルコンドルパサー。まもなく第4コーナーカーブ。14番会長に飛ばして行きます。先頭は14番単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは2番内から行く。1番さらに外エルコンドルパサー、さらには成田ブライアン。まずは1周目正面スタンド前に上がっていく。すぐに続いてテイエムオペラを、その外並んで13番少し後ろから11番3馬身離れてビワハヤヒデ、2馬身3馬身開いて6番スペシャルウィーク並んでくる。その内並んでグラフワンダー1馬身差待ちかねタンホイズ。そしてその外を回って15番第1コーナー回って第2コーナー。順位を振り返っていきます。14番まだリードをキープしています。続きましたエルコンドルパサー、3番手に成田ブライアン、4番手には1番5番手に11番
その後から2番、さらにテイエムオペラ王、内の方から岩早秀、外から13番、そしてその内を回って待ちかねタンホイズ、グラスワンダー、並びかけてきたスペシャルウィーク、追走15番並んでくる、さらには6番、後方2番手に5番ゴールドシップ、現在シンガリだ。第2コーナーを抜け Yeah, 向 this こう should 上面に basically 入っ be in た。 the まだ bag 牽 at 制 this し合ってい point. るのか、互いに探り合いのままレースが進みます。残り 1000m を通過。先頭エルコンドルパサー、レースはよどみなく進んでいます。続いて14番、3番手には11番、すぐに続いて成田ブライアン、そしてその後方には1番、さらにはグラスワンダー、差がなくテイエムオペラ王、すぐに続いて15番、さらに2番、差がなく待ちかねタンホイズ。第4コーナーカーブ、馬娘たちがどう動くか目が離せません。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。勝負は最後の直線に持ち越された。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。エルコンドルパーサー、 Yeah, I'm pretty sure no one's catching her. 200を通過、余裕の走りだ。後ろをぐんぐん突き放して、これはセーフティーリード。先頭相手にエルコンドルパーサー、エルコンドルパーサー、これは完璧な勝利です。他の追随はいっと優勝快勝エル圧勝。エルコンドル Okay, team's looking a lot better here. Actually having the B ranker is more distributed. Might get a little rough for Kita's team. Then again, Inari has almost 600 stamina. いよいよ I don't think there's anything I grab early here aside from what we already have. Alright, we need to not get screwed by Zenith here. スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは1番、11番エルコンドルパサー。先頭は1番単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手はエルコンドルパサー、内から2番、外で11番、5番、5番手、さらにバンブーメモリー、さらには4番、すぐに続いてメジロドーベル、さらにその外からは10番、少し後ろから3番、後方2番手に12番、8番、最後方からのレースになりました。1番、先頭をキープ。これは面白い展開だ。このまま進みますか。これは大胆な作戦、完全に予想外でした。まだ牽制し合っているのか、互いに探り合いのままレースが進みます。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。大欅を越え4コーナーへ、互いに足を溜めている展開。このまま直線での争いになるのか。さあ、内から先頭を伺うのは1番エルコンドルパサー。まだ抑えたままだ。エルコンドルパサー。 Can't tell if the opposing team member was face chasing or front 最 running. 終コーナーを曲がって最後の直線コースに入ったエルコンドルパサー。 Probably doesn't matter with Condor getting all those skill procs, so 強い強すぎる。 regardless. 完全に抜け出したエルコンドルパサー。先頭はエルコンドルパサー。これは強い。残り200。エルコンドルパサー。リードは4馬身。2番手争いはメスロノーベル。2番1着はエルコンドルパサー。 Alright, we need 2 more wins from the rest of the team. Or we could just clean sweep Zenith. Sure. 私たちの勝利ですよ。 Good job, team.
Carrot supremacy. This is a spirit burst, which... 私が世界最強になるためのウルティモトレーニングを始めましょう。 I might take that over completing the Rico chain. So we're gonna get hits on, and I probably... I would probably rather take that over Rushing Gale. エル、完璧。トレーニングいつでも始められますよ。 Because this could be a Pace Chaser Savvy, but I guess if I'm patient it might show up on speed too. And we get more energy if we do this. You know, we're gonna do the Rico turn. There's only one hint for Russian Gale. エルコンドル。注目の1番人気2番。美しいや。スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。ツインターボと17番、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー、ツインターボ快調に飛ばしていきます。先頭はツインターボ単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは17番。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。さあ花に立ったのはツインターボ。このままリードすることができるか。続きました17番内を回りますアグネスタキオン。4番手にエルコンドルパサー、差がなく6番外を通りまして待機シャトル。すぐに続いて14番そのうち並んで5番少し後ろから騎士アマゾン。2コーナー回って向こう正面順位を振り返っていきます。依然としてツインターボ。続いて17番アグネスタキオン。3番手その後ろエルコンドルパサー。1馬審査6番少し離れて14番その外並んで待機シャトル。5番並んでくる少し後ろから騎士アマゾン。そしてその内を回って松影福来たる。そしてその外を回ってマンハッタンカフェナイスネイチャー追走。1馬身離れて15番少し離れて11番それを見るように1番少し離れて10番後方2番手に16番18番最高峰だ。第4コーナーカーブ。 Hey Yoshi, good luck, Condor. さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が We definitely need the luck on the training turns. 先頭を捉える子は出てくるのか。栄光まで400。 So we have very few and a fair amount of speed distance to cover. エルコンドルパサー、エルコンドルパサー。速い速い、もはや独走状態。残り200、余裕の走りだ。2番手との差は縮まらず、これは圧勝ムード。エルコンドルパサー、強いとしか言えない。はいっと優勝快勝エル圧勝。私が Fairly big. Damn, I wish that Spirit Burst was over here rather than on Wit though. So 37, so that いよいよ puts us at our flat bonuses is another 43. に燃えてきました。トレーナーさん Yeah, we'd have to have like 勝 a double rainbow stack plus maybe both Spirit Bursts. Or I guess 2 or 3. Yeah, 2 out of the 3 Spirit Bursts, maybe. We might only need 1, but I'm not sure. But I guess having Overkill Spirit Burst would still cause extra spillover into power anyway, so... More!
I guess an ideal situation would be the double rainbow plus triple spirit burst, 今 but のエルはコンドルのごとく Yeah. 早く飛べますよ。 okay, thanks for the follow, officially Onion. エルコンドルパーサー入場です。世界最強の走りを注目の一番人気4番晴れ渡スタート各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました Actually, if enough spirit bursts stack up over there, we might not even need rainbows. エルコンドルパッサーサイレンス鈴鹿会長に飛ばして So we've got like 5さあ勝ったのは things. サイレンス鈴鹿このままリードすることができるか2番手の位置で先頭を伺うのは2番 Where I guess if 3 of them show up together, we probably cap speed or come close enough that we might as well be capped. 続いて2番外当選上段その内並んでエルコンドルパッサー5番手に待ちかねタンホイズ So we just need like the 3 out of the 5 to actually be on the ball. Easy, right? Right? 並びかけてきた少し離れて10番1馬身離れてアドマイヤー You love that your first impression is seeing Haru shooting down the helicopter. さらに15番少し後ろから3番後方2番手に7番9 I'm 番 glad you enjoy it. という体勢であります意気揚々と先頭を行きます Yeah, that's just what Haru does. どうでしょうこの展開ちょっとかかり気味かもしれないです。 According to the official banner, she duels a helicopter. As only she can handle it, obviously. You did a thing today. 続いているその後待ちかねタンホイズ2馬審査エイシングフラッシュ16番 Does that, or did that thing happen to involve Umas? 5番少し後ろからアドマイヤーベガそれを見るように6番1馬審査ゴールドシチ第4コーナーカーブ勝負どころ最後の直線へとかけていきます。エルコンドルパーサーここで抜け出した中山の直線が短いぞ後ろのこと Ah, so it did involve Umas. You made a pace chaser goal sheet. 強すぎる完全に抜け出した残り200これは強い2番手争いはサイレンス鈴鹿当選上段エルコンドルパーサー It's very unconventional. What did you make her for? 走りだこのレースの主役は間違いなくこの子でしたエルコンドルパーサー UR はいと優勝快勝エル圧勝 Come on. Good speed turn. エルのや Not quite what I wanted, but I mean... It's at least halfway there. さあ価値ある時間をあげるわ We picked up another green, but it's outer 今の post エルはコンド proficiency. ルのごとく早く飛べますよ Why? No reason? So no, like, funny CM or team trial shenanigans with her? Just because you could? I can respect that. Well... Condor's friends had to make it awkward. I guess there's still technically a chance that this race coughs up Winter Runner or something like that. Or actually, I don't know if this one would give standard distance. I'm not sure what the track size is. Gotta check that. Alright, we'll lock in curvature for sure. エルコンドルパーサ With these stats, we really shouldn't need much more than this other stuff, or what we've got now. It's a... Okay, it is a 2,000 meters, so... It could give us standard distance, technically speaking. Yeah, Winter Runner standard distance is the thing this thing could technically give. 注目の3番人気17番エルコン
各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。 You made a lot of things equivalent to that. Pace Chaser Golshi is just one of them. Fair enough. 1番人気ビーター What other projects have you put together? 飛ばして行きます。先頭は7番単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは5番第1コーナー回って第2コーナー。さあ花に立ったのは7番。このままリードすることができるか。続きました5番。そしてその後ろから行くのはビターグラッセ。すぐに続いてエルコンドルパサー。少し後ろからハッピーミーク。6番並びかけてきた。外を回ってスペシャルウィーク。少し後ろから13番。少し離れて11番。さらに1番。そしてその外を回ってリトルココ。内にはチンボリルドルフ。外を回ります成田ブライア。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身。順位を振り返っていきます。依然として5番、続いてエルコンドルパサー、そしてその後方にはビターグラッセ。1馬審査7番ハッピーミーク追走。1馬審査6番少し後ろからスペシャルウィーク13番並んでくる。さらには1番少し離れて really riding さらに Condor リト here. ルココ。すぐに続いてジンボリルドルフ。外から成田ブライアン。そしてそのうち8番まもなく第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか、最後の局面です。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。ここからだ。Unique should settle this. このまま押し切れるか。200を通過エルコンドルパーサー。足色は衰えない。エルコンドルパーサーリード。 Looks like a Kingdom Hearts concert エル though. コンドルパーサー見事な走りで勝利を。はいっと優勝大勝圧勝。I don't remember where the reporter was at. Think she might have been high enough to give us the +3 bonus. Pretty sure she's not high enough for the +5. Arima Keen and Haru is still a work in progress. Oh, a fellow Arima Haru enthusiast. I wish you luck. For this, you got his 4th place. Well, hopefully you can manage the run soon. It was definitely an arduous grind when I did it. Did Long Chiono O, Sprint Rice, Sprint Maya, Dirt Maya, Guts, 1200 Guts King and Rice, nice. I did Sprint to Mamo Cross and Turf Haru for the recent Sprint CM. You plan to drag your daughter race the next Dirt CM alongside Haru and Maya just for the memes? I can respect that. Recent Sprint CM, you got second Group B and Haru carry your team. Nice. Always nice to see Haru carries.
Damn, 30 speed short. This is probably the best question mark groundwork setup we've got. Well, actually, this is probably equivalent to the second runs. Except this run has curvature, which is kind of a key difference. Alright, we're going no stopping me. Of course, groundwork. Firm conditions and sunny days. I guess we could do, so we do current positioning, but we could, if we have SP left over after, I'd probably take outer post proficiency. To see if we get the bracket, and if that hits, then it potentially sets up groundwork that way, and then if not, then we count on prudent positioning. Probably we could have gone Pace Chaser, Savvy, Winter Runner, or standard distance, but all these sources and we just can't get it. Any one of those. Actually, I would have even taken Focus, but for some reason Kita's not coughing that up. Yeah, we only have 3 or 445 here. So we can buy 1 gold skill. Or we could split it up. Because tactically, Barcarolle of Blessings appreciates more quantity over quality for skills. We really didn't... we didn't get a whole lot of hints on, like, the velocity stuff. For whatever reason, the game decided we needed max hint corner recovery. So we have mile corners as a relatively cheap pickup. We wanted that. Pace Chaser corners. Might want Ignited Spirit speed over, probably over like the ramp up even, yeah. So unless we're taking it on, we probably want Ignited Spirit speed instead of ramp up. Since the scaling would make it go a little bit, make it a little bit stronger than ramp up. I wish top pick wasn't so expensive here, otherwise I'd probably consider that.
And Pt67 straight away is a little discounted, so that's kind of expensive. We do mile corners, base chaser corners maybe. And it also lets me snag other posts. And we could pick up sympathy. That's another Gamba hit. Where we could hit sympathy, we could hit other post proficiency. Or we could hit the prudent positioning. I think this might be as good as it gets. Wow, nice power mile spark though. Decent white set. So I guess if nothing else, I'll end up keeping her as a parent, but like, this is technically usable, just the groundwork's kind of scuffed. Like a Pokemon got you to boot up your old saves for Red and Crystal on the old Game Boy Color. Oh. Poking through your old teams. So let's see, compared to this one. I guess the other one also got Umastan. And that second run just had a much better stat line too. Like 100 more power, or I guess 80 more power and 30 more speed. I guess a little bit less stamina.
this one's skill set feels generally better though. Well, I guess we'll take one more shot at this. Our last 4-0. You can name your team on Fire Red by heart, and your Ruby you had a playthrough in progress, you streamed but never finished as your GameCube was dying. So you got a different cube and never went back to it. Definitely whoops. Wow, I like for how first turn, half the team's just straight up missing. Definitely miss having sweep instead of King Halo. We need King Halo for the firm conditions. There's technically a firm condition spark in the parents, but like asking for both is probably a lot. Especially given that the game has just decided to not give us standard distances in its entire time across 4 runs so far. I guess we'll... Man, this isolated hail hint. I don't really gonna give it this power turn. I don't think I can do Halo here. It's sabotaging our friendship too much. That's not a failure chance.
And she needs to hang out on turns that give me more enticing things than just a hint. You put your PS3 in the background for a different nostalgia trip. 5番 Naruto Ultimate Ninja Storm 2. That's quite the mouthful. 貫禄すら感じてしまい Can't say I really got into Naruto myself. スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは9番、6番、7番芝からダートに入ります。期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー、エルコンドルパサー、ペースが速い。ちょっと前に出ましたね。7番快調に飛ばしていきます。先頭集団を見ていきましょう。先頭は7番単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手はエルコンドルパサー、3番手には1番、4番手、9番少し離れて6番、この辺りまでで先頭集団を形成しています。先頭は依然7番、2馬身リード。続いてエルコンドルパサー、そしてその外を回って9番、それを見るように1番少し後ろから6番、そして8番、その後ろから2番、大欅を越え4コーナーへ。この直線で勝負が決まるぞ。各馬娘一段となって団子状態の大混戦。これだけ密集していると紛れがありそうですね。さあ外から先頭を伺うのはエルコンドルパサー。ここからだ見せまって最終コーナ Nice ー rushed, but still had endurance left. エルコンドルパサー、ここで抜け出した。残り407番、食らいついていくエルコンドルパサー。強い、強すぎる、完全に抜け出したエルコンドルパサー。先頭はエルコンドルパサー、これは強い。残り200、エルコンドルパサー、リードは6馬身エルコンドルパサー。足色は衰えないエルコンドルパサー。世界最強はそうエルコンドルパサー。 Target insight. All the things to get from winning a race. 私が世界最強。 Dober could technically maybe give a hint there. いきま Guess すよ we'll do this. Run runner straight away is Kita. 賢くなります。エル完璧。トレーニングいつでも。エル入場。賢くなります。 もっともっと Yeah, I guess at least curvature is getting started. Man, one of these turns. Maybe these turns won't suck. 私が世界最強になるための、張り切っていこう。トレーナー Arg. 賢くなります。 All the hints keep not being with the friendship.
Ah yes, more corner recovery, because clearly that's what we need. I don't know if I want to hit the Spirit Burst on stamina. Man. I guess one might be necessary, so I guess we'll do it. Inside scoop. Alright, I guess nice of Rika to show up. The very last minute there. Inside scoop's a long skill, hooray! We love useless skills here. ここは負けられない一番人気14番誰をも今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは3番2番エルコンドルパサー、期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー、3番快調に飛ばしていきます。花を奪っていたのは3番、続いて2番1コーナーから2コーナーへ向かう。先頭を行ったのは3番、続きました2番、3番と2番、2人とも花は譲りません。いいライバル関係になりそうですね。先頭をかけます3番、それを見るように2番、早くも激しい競り合い。3番手にはエルコンドルパサー、その後ろからアグネスタキオン5番手、15番、そのうち並んで4番、1馬審査17番、内からウイニングチケット、さらに9番、さらに外から11番、内で6番、その外並んでアドマイヤベガ2コーナー回って向こう正面、順位を振り返っていきます。依然として2番、1馬身離れて3番、その後アグネスタキオンエルコンドルパサー、ここにいた5番手には15番、内には4番、その後17番、1馬身離れてウイニングチケット9番、並びかけてきた。その後アドマイヤベが内をついて11番、そして10番、少し後ろから6番、すぐに続いて1番、それを見るようにゴールドシップ、そしてその内を回ってThat was looking weird for a bit there, but I think we're good. 勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。エルコンドルパサー、ここで抜け出した。勝負は最後の直線に持ち越された。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはエルコンドルパサー、エルコンドルパサー、速い So it definitely looked like she might get back and boxed when she was in 5th over there. リードは4馬身エルコンドルパサー、足色は衰えない。勝ったのはエルコンドルパサー。 Wow, what a generic speech. Meet Tactician, got second. Irresistible, what a name. 12th favorite, came in and dunked everyone else. Well, this is definitely going against the middle. Man. We did that Spirit Burst and it still didn't get anyone to D. I feel like our junior year Unity has just generally been really bad across, like, both nights. 先頭を行ったのは1番、2番手の位置で先頭を伺うのはエルコンドルパサー、7番、3番手、5馬審査、8番、そのうち並んで5番、第1コーナー回って第2コーナー、花を奪っていたのは1番、続きましたエルコンドルパサー。 So you think the first run tonight we それを見るように2番、そしてその got to go top for first Unity, but that was it. I think we had a similar case with Oguri last night.
12番1番先頭を進みますが、これは正解でしょうか。 Where we got to do it once and that was it. 一息つけるといいですが。第2コーナーを抜け向こう正面に入った。さあ荒れる福島、ここからどうなるか。依然先頭は1番、続いてエルコンドルパサー、1馬身離れて7番外、2番5番続いている。そしてその後方には3番、さらに4番、それを見るように8番内から11番、1馬身差6番、後方2番手に12番10番、最後方からのレースになりました。意気揚々と先頭を行きます。1番どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。栄光まで400、第4コーナーを進んで直線へ向かう。エルコンドルパサー、このまま押し切れるか。エルコンドルパサー、足色は衰えない。200を通過。エルコンドルパサー、リードは3馬身、2番手争いは5番1番。勝ったのはエルコンドルパサー。最後世界最強はそうエルコンドルパサー。 Yes, long team lost. We even hit a spirit burst on stamina. For shame. Actually, the thing we need to avoid from last run is... it took Halo like a bajillion years to actually get to orange. So that probably messed with our speed progression just a little bit. 張り切っていこう。いよいよレース本番。ここは負けられない一番人気。ゆったりスタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。これから第2コーナーへかかっていきます。先行争いは3番8番10番、期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー。さあ激しい先行争いで前に出たのは8番、第2コーナーを抜け向こう上面に入った。さあ先頭に立ったのは3番、続いて8番、激しい先頭争い。外を通りまして10番、2馬身3馬身開いてエルコンドルパサー、エルコンドルパサー、落ち着かない様子。スタミナを切らさないか心配です。8番会長に飛ばして行きます。現在1番手は8番、続きましたエルコンドルパサー。3番3番手、1馬身離れて10番、すぐに続いて16番17番、並んできた内から内から5番18番並んできた。そしてそのうち7番、さらには2番、1馬身離れて6番、大欅を越え4コーナーへ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。この直線で勝負が決まるぞ。エルコンドルパサー、花を進む。さあ誰が最初に仕掛けるのか。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。8番。 Well, time for Condor to leave. 最終コーナー、先陣を切ったのはエルコンドルパサー。栄光まで400。エルコンドルパサー、速い速い、もはや独走状態。エルコンドルパサー、先頭はエルコンドルパサー。これは強い。200を通過、余裕な走りだ。2番手との差は縮まらず、これは圧勝ムード。先頭は変わらずエルコンドルパサー、エルコンドルパサー。世界最強はそうエルコンドルパサー。飛び立つ中。Man, our friendship building definitely ended up a bit scuffed. So we're still trying to wrangle
Tachyon and Halo here. Umamusume, man, that is some pretty bad stats. Yikes. 2 hints for Umamusume, I guess, but big yikes. もっともっと走りたいのに。エルのやる。賢くなります。エルコンドルパサ注目の1番人気8番世代スタート。各ウマ娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはダイワスカーレット、マルゼンスキー9番。期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー。先頭を行ったのはダイワスカーレット。続いてマルゼンスキーとダイワスカーレット。2人とも花は譲りません。エルコンドルパサー、ペースが速い。ちょっと前に出ましたね。マルゼンスキー快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはマルゼンスキー。このままリードすることができるか。続きましたダイワスカーレット3番手9番。1馬審査17番エルコンドルパサー。内から行く、内から桜爆心王。それを見るように待機シャトル。その後から14番大欅を越え4コーナーへ。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。エルコンドルパサー前を狙っているぞ。さあ外から先頭を伺うのはマルゼンスキー。最終コーナーを曲がって先陣を切っここからだ。見せまって。飛び込んできたエルコンドルパサー。残り400エルコンドルパサー。並んできたエルコンドルパサー。完全に抜け出したエルコンドルパサー。ここから一気にちぎるか。200を通過エルコンドルパサー。足色は衰えないエルコンドルパサー。リードはサトシン。先頭は依然エルコンドルパサー。やりましたエルコンドルパサー。 Definitely didn't speed up that much off for Unique there. Or rather, I guess maybe just didn't create too much distance, which was odd. Yep, still no fast winner. 実力は引けを取りません。2番人気は10番。 Fourth time it's shown up, but it didn't pay out. すべてのスタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはアイネス風神9番セイウンスカイ。期待通りの結果を出せるか。1番人気スペシャルウィークアイネス風神快調に飛ばして行きます。長丁場のこのレースですがアイネス風神早くも先頭に躍り出た。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。さあ花に立ったのはアイネス風神。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはセイウンスカイ。1馬審査9番2馬身3馬身開いて14番内からエルコンドルパサー。1馬身離れてジンボリルドルフ外から行く。東海帝王4番並びかけてきた内スペシャルウィーク少し離れてメジロライアン16番外から行く。あとは3番少し後ろから12番内から5番第2コーナーを抜け向こう上面に入った。先頭がやや早いのか間延びした展開です。仕掛けどころの難しいレースになりそうですね。順位を振り返っていきます。先頭は相変わらずセイウンスカイ。続きましたアイネス風神2馬身3馬身開いて9番外目をついてジンボリルドルフ。そして内目をつきましては14番その外並んで東海帝王少し離れて4番それを見るようにエルコンドルパサー。外にはスペシャルウィーク2馬身3馬身開いて Our positioning might be a little bit worse on this 1馬 one. 審査メジロライアンその外並んでゴールドシップ。外には7番その後ろから3番12番続いている大欅を越え4コーナーへ。さあ
いよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。さあそこから先頭を伺うのはシンボリルドルフ。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはスイングスカイ。栄光まで400。一気に上がってくるエルコンドルパーカー。追い上げてくる子はまだ2馬身後ろ。スペシャルウィーク見事なごぼう抜きを見せ We don't have enough stamina for her unique, エル apparently. コンドルパーカー。シンボリルドルフ。エルコンドルパーカー。抜け出した先頭エルコンドルパーカー。しかしそのパワー Maybe barely didn't need it. エルコンドル Yeah. Faye almost stole that from us. Rapino Bourbon turned into Willy Wonka? How so? Hello, Straw Slime. 良好。張り切っていこう。 Still need one more turn for Halo. さあさあ。 I guess we're doing that power tourney. It's late June though. We shouldn't be. So we should. Yeah, we should Rico turn here for energy, and I guess we deal with it during summer. Yeah, the rhythm of this run is so messed up. Wow, we only. Yikes, we might actually get owned here. So we only have a few D rankers. Okay, let's do this. We're going to put Rice on long. Dober goes to medium. We'll put L over on your mile and hopefully Smart Falcon. Oh, Smart Falcon's a demon. Holy crap. She should probably be okay on dirt. I guess we know who absorbed almost all the Unity training. I'm almost tempted to put Bamboo Memory off on a sprint with Bakushin. Yeah, I think that's what we'll do. We'll put Bamboo Memory over there. Then Taiki can hang out with Condor. And then, good luck to our long team, I guess. Because they really don't have stats. いよいよ。出動でーす。実力は引けを取りません。2番人気は8番エルコンドルパス。 Alright, we do have ads hitting real quick, so I'm gonna let those run and refill my water, and then we'll proceed with the rest of the career. So, right back.
and we're back. Hello, Narcotics. Where can you find the option to change the race recommendations in the list challenging? これは一度の試練になりそうですね。 I'd have to look once we get out of this race, but 1番人気ゴールドシチ先頭集団を見ていきましょう。花を奪っていったのは5番1コーナーからそして I thought it was just near like the bottom or something of 2番手の位置で先頭を伺うのは the general career menu. ゴールドシチ落ち着かない様子。先頭をかけます5番続きましたエルコンドルパサー少し後ろから待機シャトル外から行く12番この辺りまでで先頭集団を形成しています。先頭は相変わらず5番続いてエルコンドルパサー2コーナー回って向こう上面依然先頭は5番1馬身差エルコンドルパサー1馬身離れて12番内をついて待機シャトルゴールドシチこの位置につけています。1馬身離れて6番その後ろ4番少し離れて9番少し後ろから10番差がなく11番後方2番手に2番そして最後方3番意気揚々と先頭を行きます。5番どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが第4コーナーカーブここからスパート一気にレースが動きます。互いに足を溜めている展開。これは直線勝負になるか。栄光まで400エルコンドルパサーここで抜け出した内から仕掛けたのはゴールドシチ抜け出したのはエルコンドルパサーだが後続も多い Gold City might actually pass us if we don't proc it. ゴールドシチここで抜け出したゴールドシチ差し切った Damn it, man. もうちょっと私はまだ満足できません。 Condor, what were you doing? Well, alright, this run is garbage. エルのやる気はフルチャージ。世界最強の走り。 Actually, it's near the top here. So you just go in, it's forge your own path, center stage, or path of fame. Annoyingly enough, this is the run where we're getting more consistent speed. 注目の1番人気13番美しいよスタート各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。これから第2コーナーへかかっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサーサイレンススズカ快調に飛ばしていきます。先頭はサイレンススズカ単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのはダイワスターレット向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ13馬身。さあ花に立ったのはサイレンススズカこのままリードすることができるか。続いてダイワスターレット2馬身離れて11番さらにはエルコンドルパサー外で16番さらには6番さらに18番それを見るように10番2馬身3馬身開いてオグリキャップ後ろグラスワンダーあとは8番内から行くウォッカ外から12番少し後ろから14番内から9番17番続いている後方2番手に2番大欅を越え4コーナーへまだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。この直線で勝負が決まるぞ。エルコンドルパ
っていると気持ちよく逃げているサイレンス鈴鹿。さあ誰が最初に仕掛けるのか。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てきます。最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはサイレンス鈴鹿。400を切りました。 Are we actually gonna catch her? 抜け出したのはサイ Yeah, レ I ンス guess 鈴 we 鹿。 are. だが後続も追いすがるエルコンデルパサー。並んできた。200を通過。エルコンデルパサー。足色は衰えないエルコンデルパサー。リードは1打数。お見事エルコンデルパサー。世界最強はそうエルコンドルパサー。長者練習で走りにキレがないような。 I'm not risking a 21 to hit that though. How are we doing on stamina? Probably should grab it. 私が練習でさあ張り切っていこう。トレーナー Wow, Tachyon still isn't orange yet. That's impressively annoying. 張り切っていこう。 Oh my god, I think we have maxed hints on corner and straightaway recovery. Okay, no, we haven't maxed corner recovery yet, which means there's a possibility we waste another turn on that. Or another hint. 1番人気5番エルフォン。いよいよ最 SNK has a massive update to the Street Fighter collab. 揃って綺麗なスタートを切りま They're した。 coming with みんな集 Nightmare 中してま Geese's したね。ゴーレ release. ースが期待できそうです It seals the story mode that blends Street Fighter and SNK mechanics together, boss fights and enemies from Street Fighter 6's own story mode, 1番人気エルコンドルパサー。1番会長に飛ばしていきます。 and an evil Terry with Akuma's Raging Demon 先頭は1 somehow. 番単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは8番、3番手には2番、さらには待機シャトル、差がなく11番。 Because funny crossover, I エルコンドル guess. パサー。その後34馬身開いてバンブーメモリー、そしてその外を回って成田大臣、1馬身差7番、1馬身離れて3番、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ They have to be gearing up for SNK vs Capcom 3 or CVS 3 or 2. 続きました8番外からエルコンドルパサー。そのうち Capcom vs SNK 3 or SVC 少し 2. 後ろからバンブーメモリ I see. ー、少し離れて11番2馬身差成田大臣、さらに7番後ろ3番後方2番手に9番12番、現在しんがりだ。意気揚々と先頭を行きます。1番どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。第4コーナーカーブ残り400、エルコンドルパサー。ここで抜け出した。食い下がるバンブーメモリー。勝負は最後の直線に持ち越されたエルコンドルパサー。先頭は
ルコンドルパサーこれは強い残り200エルコンドルパサーリードは2馬身エルコンドルパサー1着でゴール世界最強はそうエルコンドルパサー Better not have lost any matches here. We should be like mega overstated. What? Who's throwing long matches here? Palmer, why? You even have more stamina than Biwa. What's wrong with you? This is meant to their attempt to bury the hatchet. Bury the hatchet through violence. We haven't really had a chance to do much with what it had me. Yeah, we only have 350 wit on her. 食らいついていくだけ This is definitely rough. I guess consolation is that speed's looking good. Oh right, we hadn't even gotten groundwork yet. I don't think we have anything to make it work though. Sure ain't picking target in sight, that's for sure. Rip. Well, I guess we're not getting that halo. I don't think we have practice perfect. Sure don't. Can still technically make use of it across the senior year. Such a good turn. It's technically within the ratio I normally gamble on. Alright, we're going in. Yeah, this run is just mega cooked. Dude, especially with an inspiration like that. So that game is going full bully now. Did we end up with... We didn't end up with practice 4 or anything, it's just that our energy is very low.
Shockingly, we still have like relevant speed and power stats. I don't know how. さあ達也の時間をあげるわ。エル観察させてもらうよ。 No, firm conditions. That's only one of 3 that we need though, and the game hasn't been forthcoming on. コンドルパーサー入場で I guess we have prudent positioning yet again as a お fallback. 見せしましょう。注目の一番人気12番。競技スタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。 I hate Groundwork built so much, man. 11番名称怒涛期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサーサイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは11番。3番手にはエルコンドルパサーメジロマックイーン。4番手エルコンドルパサー落ち着かない様子。ちょっと前に出ましたね。第1コーナー回って第2コーナー。先頭はサイレンス鈴鹿単身で飛ばしていきます。続いてエルコンドルパサーその外並んで11番。後からメジロマックイーン内から行く名称怒涛1馬審査エアグルーブ。その後ろからメジロライアン外には10番。その内並んで8番。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ14馬身。順位を振り返っていきます。依然先頭はサイレンス鈴鹿。続きました11番。3番手にエルコンドルパサー。4番手名称怒涛メジロマックイーン。5番手そして内目をつきましてはエアグルーブ。さらに内から8番。外にはメジロライアン。さらに外から9番10番。並びかけてきた。内からマヤのトップが外を回ります。ゴールドシップ内で17番。2馬身3馬身開いて16番。そして18番。さらには6番。後方2番手に15番。まもなく第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか最後の局面です。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。じりじり詰めるエルコンドルパサー。さあこれから坂2側のぶつかりエルコンドルパサー。ここで抜け出したサイレンス鈴鹿追いすがる。残り200。エルコンドルパサー足色は衰えないエルコンドルパサー。リードは5馬身。先頭はエルコンドルパサー。変わらないエルコンドルパはいっと優勝快勝圧勝。And our Unity is gonna be so screwed here. Like, we're at 6 Spirit Bursts, but our bonuses are gonna be awful for Zenith. Actually, general stats might be just super awful too. 6番エルコンドルパサー。いよいよスタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはエルコンドルパサー富士奇跡。1番期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー。先頭は1番単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは9番エルコンドルパサー。ここにいた。さらには富士奇跡2馬身3馬身開いて3番。その後ろ2番シーキング・ザ・パール並びかけてきた。少し離れて西のフラワー。それを見るように7番外を通りまして11番。後方2番手に8番最後方10番1番先頭をキープ。これは面白い展開だ。このまま進みますか。これは大胆な作戦。波乱の展開になりそうです。各馬娘一団となって団子状態の大混戦。お互いに牽制し合っているようですね。先頭1番レースはよどみなく進んでいます。第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ最後の直線へとかけていきます。まだ先頭は動かない。果たして抜け出すのは誰だ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。残り400。ここからだ見せまって。最後のコーナー
のは1番エルコンドルパーサー。ここで抜け出した。残り200。シーキングザパール。食い下がるエルコンドルパーサー。足色は衰えないエルコンドルパーサー。リードは2馬身エルコンドルパーサー。世界最強はそうエルコンドルパーサー。ハルトたちの勝ち。頂上張り切っていこう。いきますよ。頂上観察させてもらうよ。エルのさあタチアの時間をあげるわ。エル観察させてもらうよ。Well, we're getting some level of high roll here, but won't be enough to make up. メニューの指示をください。張り切っていこう。 These are actually impressive turns, give it that. Forward march? What was that again? Moderately prepared to aim for the front light race. Sounds like a late surger skill. It's dirt only. It's an acceleration skill though. Actually, let's see. That might actually be an interesting skill, because it's a late race. Yeah, it's a late race acceleration skill, and there's not actually a requirement for being in the back half of the pack or anything. Because it definitely, the description makes it sound like you have to be in the back half of the pack or something like that. Okay, we might actually consider taking that. Oh, when did we get Pace Chaser Savvy? Okay, I did not notice that. Well, now we need Sunny Days or standard. Also, we need to not have our skills or our stats fall apart. Which, despite this high rolling, I think we're still relatively behind. We use the Rico turn here.
course, I use it there and then we immediately lose お届けいたし mood. ます。 Thanks, game. Actually, I don't know if we have enough SP to buy all the stuff we need. I guess we still need to win a number of races, but... Also, we need to not die to Zenith, which might be easier said than done. 注目の一番人気15番世界のさあゲートが開いた各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは5番7番 I think a big problem here stat-wise too is we spend a lot of spear bursts to recover speed, so our power is gonna likely 5 suffer. 番早くも先頭に躍り出た第1コーナー回って第2コーナーさあ花に立ったのは5番このままリードすることができるか7番並んでくる5番7番2人の競り合いは続いているいいライバル関係になりそうですね。先頭がやや早いのか間延びした展開です。各自自分のペースを保っているようですね。現在1番手は5番続いて7番その外並んで11番2馬身3馬身開いてエルコンドルパサー5番手シンボリルドルフその後ろから12番1馬身離れて東海帝王10番並びかけてきた向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ14馬身順位を振り返っていきます。先頭は依然5番1馬身リード続きました7番外で11番内からエルコンドルパサー5番手にはシンボリルドルフ1馬身離れて12番その後ろから10番 Actually, technically our stamina is in a bit of a weird spot. 開いて6番少し後ろからスペシャルウィーク少し離れてテイエムオペラ王残り1000メートルを通過少し離れて13番少し後ろからゴールドシティとどめをついて8番あとはレーシンフラッシュ後方2番手に17番大欅を越え4コーナーへまだ1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのかまだ差があるここから先頭を捉える子は出てくるのかさあいよいよ直線だどのタイミングで誰が仕掛けるのかさあ外から先頭を伺うのはここからだ見せまって I guess if we continue to get like epic high rolls into the last few turning turns here, the last 4, maybe we salvage something. これは決まったか後ろは大きく離れたぞ残り200余裕の走りだ後ろをぐんぐん突き放してこれはセーフティーリードエルコンドルパサーこれは完璧はいっと優勝快勝エル圧勝飛び立つ Man, this power looks pretty bad here. The reporter is not at a friendship level to give us anything. Alright, I think we witch here. And then just hope we get something good on speed and or power over the last 3 turns. 観察させてもらうそれでは今からエルはターフを華麗に飛んでまいります Anyways, 0 Spirit Burst prepped. Although Taiki could end up getting to one fairly quickly. So we might get to see... If we hit it in, like, the next training turn, we might get to see it on the turns that follow, maybe. Emphasis on maybe. さあゲートが開いた
各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは11番ダイワスカーレット、成田ブライアン、期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー、第4コーナーを進んで直線へ向かう。11番快調に飛ばして行きます。先頭は11番単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番ではエルコンドルパサー、それを見るように成田ブライアン、そして外目をつきましてはダイワスカーレット。1周目のスタンド前にかかっていく。1番追走、その外並んで当選ジョーダン、その内並んでメジロマックイーン、スーパークリーク追走。5馬審査グラスワンダー、そして内目をつきましては3番、その外並んで10番。1馬審査14番、その外並んでスペシャルウィーク。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。順位を振り返っていきます。先頭は変わらず11番続きました成田ブライアン、その後ろ1 We 番 also have to survive Zenith 並んできた。 first or 少 else し it's 離れて over. メジロマックイーン、外を通りましてスーパークリーク、あとはエルコンドルパサー。少し離れて3番当選ジョーダン、並んでくる後ろグラスワンダー、その内並んで14番、少し後ろから8番、それを見るように13番2馬身3馬身開いて10番後方2番手にスペシャルウィーク。2コーナー回って向こう上面、ここで先頭はダイワスカーレット、続いて11番外を回ってメジロマックイーン、残り 1000m を通過。4番手にはエルコンドルパサー、すぐに続いてスーパークリーク、少し後ろ Man, から imagine if we 成田ブライアン、 hadn't さら failed に that 外グラ launch. スワンダー、そしてその内を回って3番 one turn. We would be basically at max speed right 並ん now. で8番、そして内目をつきましては14番スペシャルウィーク並んできた。そしてそのうち13番第4コーナーカーブ。 Power would be a fair bit 一気 higher. にレースが動きます。エルコンドルパーサー、ここで抜け出した。互いに足を止めている展開。果たして抜け出すのは誰か。最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはエルコンドルパーサー。エルコンドルパーサー速い速い、もはや独走状態。200を通過グラスワンダー、追いすがるエルコンドルパーサー。リードは3馬身、先頭はエルコンドルパーサー。変わらない、やりましたエルコンドルパーサー。はいっと優勝快勝エル圧勝。ストレッチよし、シューズよ。Again, our B rankers are all over in sprint. This is definitely not looking good. Actually, Rice looks kind of juiced. Narita Bryan seems okay. Yeah, this is definitely a disadvantaged fight. !1 番人気は9番。伸び盛り。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。スマートファルコンと1番、この2人が競り合っているぞ。芝からダートに入ります。スマートファルコン快調に飛ばしていきます。エルコンドルパサー落ち着かない様子。ちょっと前に出ましたね。先頭はスマートファルコン単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのはエルコンドルパサー。1馬審査12番、そのうち並んで進行ウィンディー。すぐに続いて7番少し離れて10番差がなく11番少し離れて1番、その後ろから2番、その後から3番、後方2番手に4番5番、最高峰からのレースになりました。意気揚々と先頭を行きます。スマートファルコンどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。大欅を越え4コーナーへ。先頭は見合ったまま。果たして抜け出すのは誰だ。エルコンデルパサー、ここで抜け出したエルコンデルパサー。花を進む。さあ内から先頭を伺うのはここからだ。見せまって最後のコーナー、最初に駆け抜けてきたのはエルコンドルパサー。栄光まで400追いすがるスマートファルコン。 Yeah, we got the dirt race, no problem, but 完全に抜け出した。 the other 4 lanes, man. エルコンデルパサーリードは6馬身。2番手争いはスマートファルコン2番エルコンデルパサー。世界最強はそう
I guess Sprint is very likely to win, so we just need one of the other three to not get owned. Nope, they got owned. Well, this run was getting kind of pummeled from the start, so... That's that, I guess. Well, also following up with shitty training teams. Should've known.注目しましょう。期待通りの結果を出せるか。一番人気エルコンドルパサーツインターボ快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはツインターボ。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは11番一馬審査エルコンドルパサー。少し後ろからスーパークリーク向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身。先頭はツインターボ単身で飛ばしていきます。続いて11番3番手にはエルコンドルパサー1馬身離れて6番スーパークリーク追走メジロマックイーン並んでくる。そしてその内を回ってメジロライアン。そしてその後方には Maybe what I should have done is flip 並んでくる。少し離れて Agnes Digital over to Dirt and had 7番続いている。すぐに続いて12番 had Condor handle Turf Mile herself. 1馬身離れて9番内を回ります。2番後方2番手に動くかポツンと1人13番意気揚々と先頭行きます。ツインターボどうでしょう。 I wasn't really sure if everyone else was gonna handle it, but it looked like because we 1-2-3 them in Dirt. このまま直線での争いになるのか。さあ中から先頭を伺うのはエルコンデルパサー。 So I probably could have let the other two handle エ it. ルコンデルパサー花を進む。さあ外から先頭を伺うのは最終コーナーを曲がって最初に立ち上がったのはエルコンデルパサー。残り400エルコンデルパサー速い速いもはや独走状態。エルコンデルパサー先頭はエルコンデルパサー。これは強い200を切った速い速いエルコンデルパサー。足色は怒らないエルコンデルパサー。強い走りだ。はいっと優勝快勝エル圧勝。さあ張り切っていこう。今日はなんだか体が軽くて普段注目の2番人気5番エルコンドル。美しい。 I think we would have still been a bit low on stamina and power too. 揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。 Just too much loss from the failed training, and then 期待通りの結果を出せるか。一番人気 especially since it was a serious injury that took away 30 stats 早くも先 on 頭に top 上 of が that. ってきた。IS 風神並びかけてきた激しい先頭争い。そしてその後方には3番当選上段ここにいます。外9番それを見るようにエルコンドルパサー外から行く待ちかねたホイザ少し離れて And then we needed the spirit burst on speed to salvage it, which denied it to power, which has a trickle down effect of not getting secondary spirit burst boosts on stamina. ラリタブライアン並んでくる。内から行く2番2馬身3馬身開いて15番少し離れて16番2コーナー回って向こう正面順位を振り返っていきます。依然先頭はアイネス風神続きました。4番その外並んで3番当選上段ここにいた。5番手にエルコンドルパサーその外並んで9番内を回って待ちかねたホイザ外から
ラリタ・ブライアン。すぐに続いて2番2馬身3馬身開いてスペシャルウィーク内をついて15番残り 1000m を通過14番並んできた内を回りますタマモクロスさらに116番それを見るようにキングヘイローその後34馬身開いて11番後方2番手に7番最後方13番アイネス風神先頭を進みますがこれは正解でしょうか。アイネス風神彼女の客室には合っていますね。第4コーナーを進んで直線へ向かう勝負どころ最後の直線へとかけていきます。先頭は宮様は果たして抜け出すのは誰だ。さあ内から先頭を伺うのはアイネス風神栄光まで400最後のコーナー先陣を切ったのはエルコンドルパサー2番手争いはスペシャルウィーク当選上だ残り200スペシャルウィーク食らいついていく先頭は変わらずエルコンドルパサーエルコンドルパサー立ち色は衰えないお見事エルコンドルパサー100歳以上の強さを見せた。はいっと優勝大勝圧勝。さあ価値ある時間をあげるわ。ストレッチよし I think even the speed's gonna come up a little short いつも here. 以上のいい走りができそうで We get 14, 19, yeah, 29. Actually, it's gonna be less because we lost against Zenith. And that other as well. I think it drops down to maybe 今日はなんだ 27. か体が軽くて普段よりも思いっきり羽ばたける気がします。それ注目の2番人気8番 And then, of course, generally less SP here, too. 今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。星雲スカイ But I guess if we had beaten Zenith, これから第 speed 2コ would ーナーへ have かかっていきます barely made it to さあ花に立ったのは 1200. 星雲スカイこのままリードすることができるか。続いて Actually, maybe a little more さら than にはエルコンドルパサー barely 1馬審査5番 is- 差がなく名称ドット I don't think we hit 向こう上 S 面に入 rank って team 先頭から either シンガルま here. でおよそ15馬身先頭は星雲スカイ単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのはダイワスカーレットその後34馬身開いてエルコンドルパサーそして名称ドト少し離れて5番1馬身差待機シャトルそれを見るように16番1馬身離れてハッピーミーク少し離れて6番さらに3番少し離れて15番内で17番外にはマンハッタンカフェ後から12番さらに内ヒシアマゾン少し離れて11番後方2番手に18番最後方2番意気揚々と先頭を行きます星雲スカイどうでしょうこの展開かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。大けやきを越え4コーナーへまだ1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのかまだ先頭は動かない果たして抜け出すのは誰だダイワスカーレット内で様子を伺うエルコンドルパーサーここからだ見せて最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはエルコンドルパーサー残り400星雲スカイ食いしゃがるエルコンドルパーサー速い速いもはや独走状態エルコンドルパーサー先頭はエルコンドルパーサーこれは強い残り200エルコンドルパーサー足色は衰えないエルコンドルパーサー強い走りだ Beacon Daiwa? このレースの主役は間違いなく Perhaps この子でし Doto. たエルコンドルパーサー URA ファイナルズ決はいっと優勝 Or no, wait, I think that might be insane. It's hard to tell because, like, okay, yeah, that was insane. Thought maybe Meat caught up and passed them. So yeah, Saiyan Daiwa, I guess. So sad.
The run where we managed to get Pace Chaser Savvy, we don't get Sunny Days, and Zenith murders us. And our stats are technically low because we got owned on the one big speed turn. Run had the makings of greatness, but it was simply a debate. Debating if I want to make more attempts on Condor. Which obviously wouldn't be tonight. It would be offline, but considering if I want to put one more day worth of Boros into attempting to get something better with her, but I don't want to pull resources away from Haru for too long. Yeah, that sure is the 1191 speed. Less than 1,000 power, less than 600 stamina. Shockingly, despite Tachyon being like AWOL for half the run, we still reached 700 wit. I don't know how that happened. Probably forward march, and then if we had beaten Zenith, we would have enough SP where we would spend the rest of this on Nimble Navigator and no stopping me. Yeah, this would have been pretty solid, skill-wise. I guess we need either sunny days or one of the Ura races to cough up Winter Runner or Standard Distance, or maybe the inspirations to work at all. That would be nice. Because, man, those inspirations were kind of garbage. Not as garbage as what Cygames tries to feed Haru all the time, but still, it's pretty bad for Condor. Especially since we have high compatibility between the two parents. Yeah, well, it is what it is. Some runs just crash and burn. Even though they look good at first.
Yeah, I don't think I'll be keeping this one. 世界最強に近づけました。 Well, I guess we got the final merge of Tess and Jordan. 私強くね？ウケる。ねえねえ、ぬず育てようよ。最高のイベントミッションはこちらです。多岐にわたるため緻密なプランニングを推奨しま And す。 there are further track ones, it's just team trials and careers here. 最高のとも一丁やりますか。よっしゃ Hooray! Wow, Card 4 actually completed ー。 awfully やります quick. か。よっしゃ Consolation prize, I guess, for that last run. Alright. Well, unfortunately, that's all we got. We're out of borrows, and we're out of time, so that's it for our runs tonight. But, yes, it's likely we'll be back to doing Haru attempts Wednesday, Thursday next week. Because if I put any offline time in, it'll be like maybe an extra day on Condor and Oguri each. And then we're just going to be going hard on trying to get a min-maxed Haru otherwise, so... yeah, it's likely Cygames isn't going to pay out on that off-stream. So we'll probably be back to still trying to farm it for her next week on the Wednesday, Thursday. In between that, tomorrow, Sunday, and Monday, we're returning to Path of Radiance to do the Maniac Bonus Experience. Or Maniac Max Bonus Experience run. Which, I guess, speaking of things that involve luck, even though we've done a lot to set up the units, there's often some gambling on crits to actually proceed at the pace the game wants us to, so... Maps are slowing down, potentially requiring multiple attempts, so... Fun shenanigans there. Alright, I don't... Yeah, it's pretty quiet tonight, so I guess I don't really have a raid target, so I guess we will simply cut here. So, thanks for watching, everyone. Hope to see you tomorrow for some Path of Radiance, if not on Wednesday, to make more attempts at giving Haru the greatness she deserves. Have yourselves a good night.